Soppy Mix ta atrobe. Bon nochi, bon dia. E momento ku bo ta tende podcast aki, nos desea bo tur kos bon. Promé ku nos ranka sali, nos ker agradesí nos sponsorsnan ku ta Seitar ku nan paketenan Hybrid, tambe Subway ku tin shete lokalidat rònt Aruba. Kòrda bai bishitá nan, nan tin nan spicy Korean chicken, no? Nobo nobo, bai bai test e, tremendo pan. Tambe na Gianni's ku a provide nos un dushi Spaghetti frutti de mare. Un spaghetti frutti de mare, ku dushi pan. Dus nos ta bon kumi alimentá atrobe na Gianni's. By the way, Gianni's tin pa tur lokal 30% discount, no? Dus si bo no bai Gianni's ainda, awo ta ori bai, toch? Awo ta ori bai. Tambe nan tin nan brunch tur djadomingo, 55 florin pa persona. Add un tiki bubbles den dje, 20 florin extra so. I bo djadomingo ta kompleto. Si, all you can eat. Tambe nos kier a gradisí Tech. Tech ku awe provide nos un dushi Prosecco da da Luca, ku ta un Prosecco di Italia. I tambe nos tin e tremendo whisky di nan, no? Evan Williams, un tremendo whisky actually. Un di mihónan di Kentucky. Awe ta un honor pa nos, pasobra nos tin dos dama. Lider eigenlijk hoor, di Aruba, di nos comunidad. Role models. Y pa nos ta un honor. Como esa Soppy Mix, nos ta papia di tur cos. Tin biaha sa si fun, pero tin biaha sa topico serio. Idea di Soppy Mix ta pa inspira hende y papia di conan open, no? Manera nos sa hasi semper. Of no, Balon? Asina mes, Jeff. Pabien tambe abo, awe ta Dia Internacional di Homber. Ey, pabien tambe by the way, back. Pabien Ender. Tambe. Pabien na tur homber tambe we actually. Pa nos a sigui, na mi man rechts nos tin Luen, toch? Luen Piet Gomez Pieters. Gomez Pieters, si. Gomez Pieters, directrice di? Departamento di Impuesto. Welcome. Hopi hopi danki pa acepta nos invitacion. Pa nos ta un honor di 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 tin boso cu nos awe. Hopi hopi great. Y nos banda links. Na mi man rechts nos tin Sharin Luidens. Di depart. Directeur di Censo. Ko bai? Bon. Si? Ok. Ban cuminsa di bia. Ban ban cuminsa por cu Luen. Conta nos sigui ken ta Luen? Jesus, ta con unda bo kier mi cuminsa? Di unda cu bo kier. Ok. Fe di un aña. Di un aña. No, ok, ken ta Luen? Yu di tera, m'a bai scol aki na Aruba, m'a nace na Aruba, m'a bai Bon Bini College, Sint Dominicus College, m'a caba basisschool dje nan m'a bai colegio. Ora m'a caba colegio m'a bai studia ley na Universidad di Aruba. Ora m'a caba universidad mi tabata tin 23 aña, basta yong. Y mi no kier a drenta advocatuur di biaha, mi tabata kier a haci algo diferente. Mi tata tin 40 of traha 40 aña den servicio publico. Tabata un ambtenaar pa 40 aña, el a traha na departamento di impuesto. Nunca antes el a papia mi di belasting, nunca antes el a pusha mi pa studia algo di impuesto. Anto e tempo ey mi ta corda mi ta conversa cune den patio, el a bisa mi bo no ta kere cu esey lo ta algo cu bo lo ke bay haci? Mi di belasting mi no a echt, bo sa e no ta e no ta trek mi. El a zorg pa mi haña un stage e tempo ey na inspectie y despues cu mi a core stage mi a guste e trabou asina hopi. Osea ta un combinacion di di ley pero tambe cosnan cu tin di haber cu calculonan. Dus ora cu bo ta bringa un caso di impuesto den corte bo tin cu sa bo stof, bo mester sa bo ley pero tambe bo mester por haci bo calculonan a base di e cifranan cu ta worde entrega. Antes ora mi a bay Hulanda mi a studia fiscaal recht den tres aña mi a cabe y ora mi a bin bek mi a cuminsa na departamento di impuesto mes como inspecteur. Despues di cinco aña mi cu nos a casa, mi a casa, dus mi ta casa 14 aña casa, nos tin tres yu chikito. Mi casá ta ingeniero y despues di esey durante cu mi ta trahando na departamento di impuesto e trahando na Valero. Nos a haña nos mes den e situacion caminda mester a tuma un decision cu e ta bay perde su trabou con nos ta bay sigui. Nos a cabi casa, nos a tin un yu, anto e ora mi a tuma e decision pa bay den sector priva. No tabata mi intencion, pasobra mi a pensa ya mi tata traha 40 aña den servicio publico, esaki tambe ta bay ta mi destino. Y toch mi a dicidi pa bay sector priva. Dus bo tata den impuesto caba, bo a sali afo, anto bay bek. Awo, mi a bin bek. Anto den sector priva semper mi a keda mira e departamento, claro mi coleganan, mi ex coleganan, hopi critica semper contra un departamento di impuesto. Y e cos ei ta haci mi dolor. Ora cu nan habri vacatura di directeurschap, mi a bisa, Conchale, bo por haci dos cos. Bo por para na banda critica manera tur hende. Of bo di berdad drenta e lama bruto, anto do something about it. Y di karakter mi ta un hende asina, mi no ta un hende cu ta mira un problema, anto mi ta sinta man cruza, of mi ta bisa, "Ey Marlon, bo ta bay fix e?" Of, "Ey Jeff, bo ta bay wak ki ta pasando?" Mi ta bisa, "Marlon, ban, ban wak kico ta pasando." Dus mi ta un hende cu ta hands on, y mi a dicidi di solicita, anto mi a sali den un di e candidatonan cu a keda de lasto pa e funcion. Bo accept the challenge. Mi a accept the challenge. Y ora mi a drenta, mi ta sa cu mi ta bay haya un challenge, pero no un challenge asina grandi cu mi a bin topa. Pero so far mi no ta regret niun momento e decision cu mi a tuma. Nos ta. Y cuanto aña bo ta directriz di? Awoki mi tin un 5 aña y mei. Dus na mei, 1 di mei, arbeidsdag, bo por bisa, dia di labor, mi a cuminsa. And I've been working since. Y bo ta hopi cos a cambia caba desde e tempo cu bo a bin te cu awo? Bo ta wanneer satisfecho cu bo ta yendo? Si, si y no. Tin hopi cos cu mi ta kere nos por mehora den servicio publico. Un cos ta servicio. Ainda nos ta haya critica cu no ta contesta telefon, no ta contesta e-mail. Ora cu un cliente ta acudi cu nos y no ta haya e informacion cu tin mester. Dus mi ta kere einan nos por haci mucho mas den servicio. Digitalisacion tambe ta algo cu ta un pasion di mi mes. Mirando cu ora m'a drenta tur dia, mi ta pensa tur luna ta tin critica. Nos ta tin un sistema cu no por wordo cambia of no wordo cambia pa asina e formulario di impuesto wordo entrega di un manera digital. Nos conoce un 14.000 plus clientenan, dus un 14.000 den BBO y ongeveer un 7 pa 8.000 cliente den loonbelasting. Cu tur luna, dus casi 20 y pico mil cliente, tur luna mester bin acudi na balie pa entrega un formulario y haya un stempel. Tur luna. Y nos tabata haci 6 aña den, aña afo, y pa nos ta mas normal, no? Men, ja, cu rijnan tey, e rijnan tey. Ora m'a drenta mi di cos cu mester por bay diferente. E cos cu no por ta e realidad di e departamento tur dia. Mas ta un mercado, 200 hende, 300 hende den sala. Mi ta kibra cabes, mi di nan, e cos cu no por ta posibel. Ja, asina nos ta haci semper. Anto, m'a make it a point pa di berdad combersa cu e minister di Finanzas e tempo ey nan. Y ainda nos tin combersacion aki cu e minister di Finanzas actual. Cu nos tin cu digitalisa nos proceso. Si nos kier duna un servicio eleva na nos clientenan, no por otro. Mi no por expect cu un negociante, stel voor bo tin un negoshi chikito, bo tin cu bin para un ora, 2 ora den rij, djis pa bo entrega e formulario di impuesto, of djis pa bo paga. Anto, cu nos, mi ta bisa, ja, Jeff, asina nos ta haci semper. Dus e punto crucial nan ta pa traha hunto cu e ministernan, pa cu nan por haci cierto decisionnan ey. Bo tin cu splica bo case, bo tin cu splica di con, mi ta kere tur hende comprende di con e cambio mester bin, pero tambe cu tin un prijskaartje, no? Dus ora bo wak na otro departamentonan, otro paisnan, y mi kier sa Sharin, mi colega tambe por conta mes un co, ora bo ta innova y bo kier digitalisa, e costa e ta costa placa. No tur ora tiki placa, ta costa hopi placa. Anto, loke ta importante pa bo hasi como hefe di departamento ta demostra si kiko ta bay bin despues. Dus kiko ta efficiency cu bo ta gana ora cu bo ta inverti y bo ta haya cen tambe den return. Kiermen bo compliance, clientenan cu ta cumpli, ta bira mucho mas. Sobre nan no mester para den rij, bo no ta pone e hassle cu nan mester bin para den rij djis pa nan paga bo of nan entrega un formulario. Sowieso bo ta bay mas hende ta cumpli. Sowieso bo entrada di impuesto ta subi. Dus esey nan ta, mi ta kere manera di pensa y di pitch un idea ta un business case. Cu si bo inverti 10 florin, bo ta haya 30 florin. Den caso aki, lo ta miyones, pero bo inverti zoveel miljoen, bo ta haya zoveel miljoen weer terug. Den efficiency. So nos ta wak durante añanan cu nos clientenan, nos hendenan a cambia, nan ta hopi mas critico. Nan no ta acepta un situacion, un status quo cu ke mas. No? Esey ta vooral door e digitalisatie di hopi cos, bo tin cu na bo man mes, dus. Cos den bo telefon, bo paga online. Dus hopi hende ta bisa di con mi tin cu bin den e departamento si mi por hasi tur cos online. Hopi studiantenan ta bin back. Nos mes ta un di nan cu studia for bin back. Bo ta mira cu por otro. Anto bo bin back Aruba, bo bisa, "Oh, maar nos ta asina tanto aña atras." Cu eigenlijk no ta necesario, pasobra tecnologia ta existi. Ta un cuestion di tuma decision pa haci, anto tambe tene bo mes na tempo cu bo ta implementa, no? So nos sa cu ICT projectonan por keda añanan y añanan going on. E ta sinti manera el a wòrdu fast track un tiki di Covid tambe, mi no sa kon el a bai den senso. No, pero ahora Ba, ba, introducí introducí Sharin. Sharin Oreo, so no se vai full que Sorry, Sharin, sorry. Mi no kier, mi no kier. No me Vamos quite pa mais que Sharin. mi, mi ke sa. Pagué, pagué. Pa mi tin problema, esta papia. Ken ta Sharin? Ah, konta nos tiki di Sharin. Si. Ja. Kiko mi por konta? Mes kos, kuminsá di un Mi aña ta bai ariba. sumamente yong, mi tin 30 aña di edat. Mi ta, Wow. Fantástiko. Hari, mi ta, no, mi ta, No, mi ta hari kubo. Mi tin 46 aña, ja. Mi a bai Dominicus, Ah, tambe. Sal, colegio. Ey, bo tin yamada importante, man. Despues mi a bira boaker. Ay, ay. Ja, mi a bai colegio, despues mi a traha na banco, despues mi a bira polis. Mi a traha djes 3 aña polis, despues mi a bai Universidad di Aruba, mi a caba den 3 aña, siendo ta polis. Si, bo ta hiba un par di aña, to? Kisas mi topa un par di biaha na universidat. Kon ku mi a hiba un par? Mi un par di aña, bo tabata na universidat huntu. No. No, ami tambe tin 30 aña, sorry, mi lubidá bisa. 30 aña. Anto, ja, m'a traha un ratu na universidat, duna les, strafrecht. M'a Hulanda, hasi un cursus pa HCC. Despues m'a bai polis bek, so mi ta un tiki, ja, falta action. Kuantu Ja, aña ja, pa ja. bai Hulanda? No, mi no, mi m'a djis bai un par Ah, un luna cursus. Hulanda pa mi por a volg cursus di dus echt een beetje pedagogiek, pa pedagogisch, Ah, ja, pa duna si. les na universidat. Despues mi a keda na universidat un aña, despues mi bek polis, despues mi a solisitá pa hoofd di censo. So, ja, mi no ta wak ku mi por a krese den kuerpo polisial. Pero e vakatura habri anto bo mester school. Si, no. Bo kon bai bisibita e pitch pero so. Wak, tata tin un vakatura habri, mi kier a bai polis, anto mi a solisitá, e minister a tuma mi solisitatie. I ora m'a tuma e challenge i mi nunka den mi bida mi a expect ku mi ta bai topa e challenge ei kual asi mi vliegurennan ku mi a papia di djele subi. No, pero Dus, pero about challenge kiko Censo desde ku a bin Censo a mane bai hopi stabilante. Dus Ah, m'a bai hopi atras. Censo bai Pero Danki Dios tin piña. Danki Dios tin piña. Si. Asina ta bai. No, pero bere ko pa afó, el a bai un tremendo trabou. No, berdat, hopi, hopi, Ai. hopi, hopi trabou nos a hasi. E tempu ei tin fondo di desaroyo, kual e fondo di desaroyo nos por a manda proyektonan, terms of reference di kiko ta e proyekto, skibiele pas'é via dus un komishon ku ta tin na Aruba Investment Bank, nan ta keur goed, anto e plaka ta yega i mi ta hasi mi proyekto. Weliswaar ta pasa minister, pero mostly bo ta hopi hopi liber di a trese e proyekto dilanti, pasobra e ta un pakete kaminda ku Hulanda supsidiá verbeteringennan pa departamentonan vooral, dus den mi kaso vooral den vreemdelingenketen. I tambe door ku mi ta geven uit paspoort, paspoort ta kai bou kabinet di gouverneur, dus gouverneur tin ta duna hefe di censo mandato. Pero e mandato e kier pa e paspoort uitgifte bai segun e reglanan den e Rijkswet. Ke men tin hopi safety ku bo tin ku tene kuné. Dus bo por tin paspoort trai hore hende ta kan dus ese dus bo mester dus tin un kluis, tin un robot, tin hopi beveiligings, ei hopi plaka ku bo tin ku mantené bo. Maar wak e robot trouwens, hopi bon, hopi great. Dus e digitalisering tambe no ta digitalisering. Digitalisering no ta gewoon e palabra digitalisá. Digitalisering ta ora bo ta analisá bo prosesonan i hasi uso di teknologia pa fasilitá e proseso di mankracht ku bo ta usa innesesariamente. I focus di e mankracht ei wel weliswaar den service i den akuraatheid. Dus kiko ta pasa e ora bijvoorbeeld e bevolkingsregister, si bo wak bon un di nos proyektonan ta e opschoning di bevolkingsregister. Pakiko e ta asina importante pa pais Aruba? Pasobra kasi tur departamento ta dependé di e betrouwbaarheid, di e konfiabilidat di e registro ei. pa nan procesonan. Bijvoorbeeld, si bo ta ingeschreven y bo tin derecho di ta ingeschreven, dus na bo ta biba akinan. Bijvoorbeeld, bo tin derecho di bouw op sociale social. Voorwaarden asina, Sí. Bo tin derecho pa AZV. Bo tin, Si hendenan ta keda inscribi y nan no ta biba akinan, dus no tin ta miles y miles, miles di florin. Millones. Millones, millones. Bo bisa, pa aña 4000 florin pa cada hende cu nos schrijf uit, bijvoorbeeld, ongeveer. Ke men e ora nos a schrijf uit 7000 hende. Y cu e proceso di dig, un di e otro proyectonan di digitalisering tabata kito data distributie, cual bo ta mantene e confiabilidad di e bevolkingsregister. Dus bo tin cierto triggersnan automatico. Dus e keda live. Cu bo ta controla ey e hende ki t'ey of no. Pasobra e ta necesario, pasobra si nos no haci el aki poco tempo nos no tin fondo pa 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 hendenan cu si ta tin derecho di bou op pensioen. Pa hende si cu tin derecho di haña AZV bijvoorbeeld. Asina nos haci cu diferente otro proyectonan, bijvoorbeeld acta. Acta ta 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 asina cu bo tin cu bin censo, nan tin cu bay den archivo, archivo, copiere, despues bo tin bin busque dos siman, bo ta dus pa pa bin busquele, dos biaha bo ta bin para den rij. Awoki tur akta ta digitalisá, manera bo yega dilanti e bali ta sakia pa bo prap tuk tuk tuk. Ke men e return on investment den e proyekto ei pasobra ta 1.2 mion, pero e return on investment no solamente ta den e efficiency ku bo no, si no awoki Censo lo ta tin 50 empleado òf 60 ainda nos nos no tin genoeg. Pero no solamente esei, e e return on investment ta bo ta hañ'el di e servisio ku bo ta duna e pueblo. Anto esei Ku nan ta no ta, no, verwacht, bo no? no por, bo no por desifr'é den plaka. Uiteindelijk sí, si bo bai konta bo a bisa ah e persona mester a bin e ta e ora e me bo e ta ambtenaar tambe ke mester a pidi kuatro ora. No, pero bo bo por midié, no? Seka nos mesun kos e e bo impuesto portal ku ta e portal digital ku ku ta awoki live desde ban bisa januari. Bèrdat den covid nos a pusha pa ka pa keda kla. Nos tin kasi un 10,000 Cliente ta haciendo aangifte loonbelasting, BBO, tur luna den e sistema. Y men cu antes nan ta bin seca nos fisicamente pa entregue, awoki nan ta entregue digitalmente. Y nan por paga tambe digitalmente. Sí, pero e, No, dus e e ta ta importante pa bo tin bo informacionnan acuraat. Dus kico bo Exacto. wil proces ta ariba un website caminda cu si meneer mester click wak e producto, mi yega censo nan mi ta pidi bo algo extra. Juist. Ja, Want e ja. mester transparente. E proceso mester transparente tambe, no? Pa bo wak un website no ta kosta nada. I ademas esei e ta kosta hende tempo pasobra sierto produktonan awoki bo por hasi el digital via e website. Loke por. Nos ta e afsprakensysteem tambe e website 108,000 hits pa aña. Ke men hende ta hasi uso di djele. Dus e e e e e sierto proceso, dus ora mi papia di digitalisering bo mester por wak bon ki proceso bo ta digitalisa i ki e return in investment ta, no solamente pa gobierno pero tambe na e service di Na cliente. na cliente. I pa gobierno tambe awor kinan ku tin e tendensia di diferente tipo su departamento ta traha hunto. E digitalisering ta hacié mas fácil pa boso traha hunto of ainda boso no ta traha trahando hunto optimal? Pa hopi kos mester mester por miho. No ta tur departamento ta helink of traha hunto. Nos ta den e proceso ei desde 2009, 2010 mi a pa ku di dia mi a kuminsá mi a kuminsá papia di digitalisering, ki importansia tin, ki ki dus ki importansia e tin no solamente pa servisio pero pa e Proceso den gobierno mester betrouwbaar Sí, den su y confiabel, totalidad. den su totalidad. Sin cu bo ta, bo ta, bo ta kima fuel, no? Pasobra, por ehempel, seca nos, nos tin un afdeling grondbelasting cu tin cu zorg pa tur e percelanan na Aruba ta registra den nos sistemanan. Pero, bo tin un departamento tambe na DOE cu ta duna un bouwvergunning, no? Bo tin tambe kadaster cu ta bisa bo unda e ligging ta precies. En bes ku nos ta hasi e trabou atrobe di kadaster òf di DOW pa nos bai físikamente wak e persela, Depende hopi di otro. dikon nos no ta haña e informashon direktamente? Bo mester haña digital. E konan ki no Manera supos di bai digital, pasobra e ta manera exacto. isla. Paperless. Dus e isla ta traha trabounan dòbel tin biaha. I e ta pèrmenti tempu, e ta inefficiency i e ta kosta plaka eventualmente pasobra un kliente. Ta warda mucho mas pa e por haña informacion si nos ta trahando hunto. Entonces di berdad desde cu ami a cuminsa, Sharin tin mucho mas tempo den e trayecto di digitalisering, pero manera cu ami a cuminsa tambe mi a pak e op. Nos ta trahando hopi mas di cerca cu Censo, por ehempel, cu DOW, cu Kadaster, cu un sistema di ArcGIS, por ehempel, esey ta manera un Google Maps. Caminda bo ta mira tur e percelanan na Aruba, caminda tin un bouwvergunning, por ehempel, y no tin un cobransa di grondbelasting pa e percela eynan. Dus bo por wak na hand di e dotsnan, bo por bisa, hey, eynan nos ta perdiendo placa, pasobra cu e manera cu a haña un bouwvergunning, anto, por ehempel, e cas ta cla caba, pero cu nos no tin meer beschreven. Bo a comprende? Anto, bo ta du ook recht aan anderen, aan mensen die wel betalen, pasobra por ta e bisiña si ta paga grondbelasting, Pero esun ku a kabi tras su kas ta broma tur dia of tur aña bisa ey mi haña Ana kobransa Estonia ainda. si anda pasa en Estonia bou No. vergunning Estonia bo tin bou vergunning bo kabi bou bo kas nan ta wak ku bo pil pula lanta. Exacto dus eynan nos ta Gewoon bai digital. tambe pasobra bo tin e digitale kaartanan anto bo ta pone bo lagennan riba dje anto pa mi mi ta kere pa nos as young professionals e ta you're like a kid in a candy store pasobra asina di berdad mi ta kere ku departamentonan den gobierno mester traha. E no ta data ku abo tin ku ta di bo, e ta data di e kliente. Anto si bo puntra e kliente ku mi tin mag di usa su informashon pa mi hasi su bida mas fásil pa un servisio ke tin mester, por ehèmpel si ta un uitreksel di sinku florin òf ta un leggerwaarde serka nos pa grondbelasting, e ta bisa bo dal bai. No, na un paisnan manera Hulanda, si nos papia di impuesto, nan tin vooringevulde aangifte. Ke men kaba for e banko nan ta haña sa kiko ta bo hypotheekrente. Si bo tin un un fiansa pa un auto, nan sa kiko ta bo bo debenan ku bo tin, nan ta haña di bo werkgever kiko ta e loon loonbelastingpremies nan ku a wòrdu ingehouden, anto bo aangifte ta wòrdu yená kaba pa bo. E polis tambe ta gelinkt toch na Hulanda ku ku nan ta den auto kaba nan ta wak si auto ta paga of no, anto nan ta para bo einan. E ta Dus e ta normal. posibel, E ta e ta normal. posibel. Unko kos ta ku nos mester tin e fondonan. Disponibel. Bo mester tin e boluntat i manera Sharin ta bisa un un proyekto grandi asina di ICT bo no ta yega bisa ok bon ban ban kuminsá mañan. No, e e ta tuma muchu mas tempu den e preparashon di un proyekto grandi asina kinan ku den e e e execution. E preparashon ta tur kos pasobra bo mester mira bo huidige prosessen as is. Unda bo ke bai, anto delineá kiko ta bo requirementsnan pa bo yega. Dus ora ku kiko ta bo eigenlijk vereistenan bo tin mester ku e sistema mester por duna bo pa bo por yega na bo end result. Esei bo Sí, bisa pasobra ora. e lei i e werkproces ta e blueprint di bo logic, di bo Ontwerp, ontwerp. ontwerp, exacto. Pa ku e sistema, pa nan por develop e, pa nan por, dus. Sí, si bo mes esei, bo ta bai No, haña, ja. uiteindelijk nan a develop un kos pa bo ku bo bo ta bo ta haña un Ferrari anto bo pidi un Ferrari, eigenlijk bo ke un otro tipo di auto pa bo kore den, pero a ta bo ku un Ferrari, bo a gasta mi sa kuantu plaka den dje, anto e no ta sirbi bo di nada. E no ta sirbi, E no ta sirbi. Awor un pregunta, sorry Balam. Ora bo a kuminsá ku e digitalisering, no? I guess manera ora bo sa bisa tambe ta efficiency, bo sa, dus I guess dor di efficiency bo mester obvia machine ta kambia hende. E kon e team a react riba esei? Dus e pasobra ya bo tin ku manage tòg, manera ora nos a papia 260 hende, mi no sa kuantu tin na censo, Pero hopi bia change, hopi bia ta werk te, hende ta por werk tegen, maar ja, tin hende ku ta open mind por bai kuné. Kon bos ta deal ku e hende nan Kon bos bou? experiencia esei? Nos a traha un, ora mi dus un vision i un mision. Dus e vision ei tabata keihard. Nos tur mester a wak den meun direkshon. I kere mi E no tabata fácil pasobra tin hendenan e cambio ta difícil pasobra hende tin miedo. Pues e ta un miedo, e miedo ei bo tin ku kita. I i tambe hopi proyekto bijvoorbeeld, mi ta duna un voorbeeld, ah si nos mester a verf senso, kiko ta dus verf paden sierto konan pa mi kita e kòrá pasobra kòrá ta agresief, ya e hendenan ta bien agresief kaba. Kòrá ta mi koló favorito, ai no, ai no. Ba feng shui e lugar. Si si. El a feng shui su lugar. Bo ta bo ta betrek bo koleganan bij. Ja. Nan ta Ja, mi ja. koleganan. Ke ke bo ta pensa? Proyekto di digitalisering, wak asina ki e e e e e margen ta, etc. E es kiko bo ke wak extra? Kiko bo so ta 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 dol? Anto tambe ku e goedkeuring di un un formatie nobo, pasobra mi mester a traha formatie nobo, dus afdeling, pasobra no ta tin. Afdeling kaminda ta input output, functiescheiding. Management, de secundaire werkzaamheden, primaire processen, ondersteuning. Anto e ora ku nos hire hende nobo, pero tambe MBO'ers op de vloer. Asina bo a krek e organisatie. Ku kennis tambe. Di, ki bo hasi, dus pusha e kennis dilanti. Anto ami, mi job no ta pa bai atendé individuele gevallen. Mi job komo manager ta zòrg pa nan tin tur e toolsnan nesesario i e kennis pa nan handle. That's my job. Mi job no ta pa No, bo tin ku equip nan, no? Bo tin ku ekipá e funshonario. Dor di kikon nan Sí, bo training, mi mester duna bijvoorbeeld tempu di nos a hasi ID card, mi mester duna un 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 Kon ta bisa voorlichting, un kleine opleiding, nan ta bai cursusnan, nos a bai, ah, esaki ta otro hopi importante. Nos a haña via Fondo di Desaroyo proyectonan largo di culture change and that was Powerful. the best. Mi ke men. Sí, un culture change, si bo kier logra un cambio di berdad, Bo tin un cambio cultura, no? Manera Einstein a bisa, if you keep on doing the same thing you will and expect different result, that's the the definition of insanity. Dus bo tin cu cambia manera di pensa, cuminsa na cambia bo manera di pensa si bo ke mira un resultado diferente. Si, pero ami cu bo no por hacié. P'esei mi Fondo di Desaroyo nos haci proyectonan caminda cu e culture change a wordo duna dor di expertonan ariba e tereno di culture change. Caminda cu e Dus bo ta buska un hende djafó pa bin Sí, kambia ta culture proyecto, of no? Bo ta ta in. traha un proyecto Sí. Terms of Reference, Deloitte ta gan'ele, Of esun anke di no ta tur Deloitte ta ora gan'é. esei ta funciona así, no? Den sentido. Ku nos el a funciona Sí. fantástico, pasobra ya, Sí. pero no ta esei so, tabata tin diferente factornan Juist. ku a funciona Sí. hunto. Dus Sí. hopi proyecto, nos tabatin 13, 14 proyecto. Hopi hopi proyecto. Sí, seca nos loke mi ta wak ta funciona ta di berdad e cambio mester bin di paden. Si bo busca un hende di pafó, ya nos tin diferente disciplina si, no? Ke men nos un dienst cu tin 20 afdeling, nos ta cuminsa na registratie di un cliente, si ta un natuurlijk persoon, por ehempel awoki nos ta trahando cu censo tambe den futuro cu e informacion di adres etcetera nos por hañe pa nos tine corecto tambe den nos database. Bo ta registrá un cliente por ta un Pero negoshi. sorry, esei ta automatisch caba? Sí, pero es, no, awor No, nos ta bay traha, awor nos ta nos trahando tin riba e ku Dus otro awor dienst, sí. eigenlijk bo tin un koe telefon, yama, anto e ora bo ta yega. No, Awor no, ki nos no. ta haña lista, nos ta haña, Ah, nos ta ok. check, Nan nos ta ta haña check. lista of nan por check un pa un, no. Ja, ja. Wak, e, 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 e werkproces tin ku bay asina aki, bijvoorbeeld, mi ta duna bo un voorbeeld. Ami ta ambtenaar. Ma, m'a fayesé. Si Departamento di Recurso Humano no haña un Automatische melding ku awor si tin ku bo fayesé, nan sa ta nan ta keda paga mi salaris. I si ka nos mesun kon nan ta paga salaris, pero nos ta keda manda kobransa, no? Si, nan ta keda Nos ta manda manda kobransa. aangifte, nos ta manda I esei ta formulario, kosta nos ta manda, plaka. e ta kosta plaka. Pasobra tur e karta ku belastingomman si hende muri masha masha tempu kaba ta innesesario i kosto pa. I e ta duna un vertekend beeld, no? So despues un otro organisashon por bin hasi un sondeo, bisa, ah, no por tin asina hopi plaka riba kaya. No, mi sa cuanto miljard. Pero un parti di nan ta hende cu a fayece caba cu no a wordo verwerkt den sistema. Awor berdad nos ta trahando cu listanan cu men e suma ta ta birando un tiki mas acuraat. Pero bo ta mira cu e diferente disciplinanan tambe den un departamento ta hunga un rol. No, bo tin registratie, seca nos ta tin un un tin un departamento ainda importante di data entry cu men tur e formularionan cu ta drenta nan mester wordo vertoets un pa un. Den e sistema. Open loonbelasting, BBO, e ta bai automatisch, pasobra ta digital, pero ainda nos tin inkomstenbelasting ku ta kasi 44 mil kliente. Ke men awoki ku nos ta den e deadline di IB, masha hopi formulario ta drenta pa nos verwerk nan. Despues bo ta haña kobransanan ta sali. Ora un kobransa Sorry, sali, 44 mil cliente. Cliente den Dus inkomstenbelasting. Esei, esei kier di 44 mil hende ku ta traha of Ku lo bezig mester deklará algo den den inkomstenbelasting. inkomstenbelasting, oké. I nan ta hasié gezamenlijk, no? Dus de inkomstenbelasting, si bo ta kasá, ta un formulario pa pareha. Ah, esei mi kere Pesei puntra mi kere Sí, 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 sí. Change es 3 mil No, habitante. e ta un formulario pa pareha, dus e ta e ta Maar bai como di- gezamenlijk. Sí, Sí, e ta bai gezamenlijk. Anto, den winstbelasting, por ehèmpel, tambe nos tin un 7 mil, 8 mil kliente zijn dat een negoshi nan, VBA's, NV's nan. Ku tambe ta entregá deklarashon awoki di un manera di papel. Despues ku e deklarashonnan drenta ta prosesá nan. Dus e ta un major, major operation ku hopi papel, diferente tipo di prosesonan. Anto pa kada proseso nos tin ku kambia nos manera di pensa, no? Dus ami ta bai bèk na e e punto di change. Mi por buska un hende di afó bin bisa mi, bisa nos ku nos tin ku kambia, drecha servisio. Pero mi tin ku mus, nos tin ku papia i mi ta kere tin di aber ku kultura tambe, no? E kultura rubiano ta, ora un hende djafó bin, nos ta krusa nos man, nos ta mi ta wak manera ki Marlon ta bin konta mi. Ora Marlon kabi papia, Marlon no sa nada. Bo sa, pero si un hende di paden bisa bo, ey Marlon, pero bo no ta kere sa bira tempu pa nos hasi diferente? No, pero e tabata otro cerca nos. Esei tabata otro pasobra e change a bin di paden ku un management nobo. Proyectonan nobo, pero e culture change ey, e e proyecto culture change ta un proyecto cu ama bay hunto cu e tur mi team y nos a haya les fe di, pasobra mucha muher di Corsou ta ta bin, anto e tawata haci diferente test y kunstjes of manera como ta bisa casonan. De steekproeven of zo? No, no, e tabata hasi No, e manera, tabata pone manera cierto situaties nan, situatie, anto anto nos ta como ta hunga bai. rol, Ja, rol. Ja, es un ja, ja, rollenspel. oké. Anto, kiko esei trese, nan meta ta wak ku bo no por trata hende asina, bijvoorbeeld. Ja, ja. Of nan meta kuminsá, anto, of tambe tabata tin testnan ki tipo di hende bo ta. Anto poko Juist. poko nan ta wak manera, ey, bo sa si nos mester kambia. Esei mi ke men Ah, ku ja, di ja. pafó Ku hende, bo sa ta e ta hasi el spelenderwijs ku bo tin ku kambia pasobra bo no ta wak ku bo mes a bo ta Sí, bo ta reageer asina. Sí, i tambe pone bo spil bo dilanti pasobra mi ta bisa tambe un di mi gezegdenan tabata den bo kuminsa prome, abo ora bo yega banko bo i bo ta para den e rei ei i bo ta wak mucha meta na telefon a ta tira of ta hasi algu Bo ta irita bo ta sinti bo. Claro. Awel E manera ei ku bo ta sinti asina ei bo no por laga trata otro hende tampoko. Dus esei ta e e gevoel ku E e mester bira un guia, bewustwording, no? si. Nos mester ta hopi konsiente ku bo tin semper un audience, you always have an audience. Ken ku bo ta, no? Si bo ta e werkster, si ka nos tambe, si bo ta e werkster, mi ta duna bo e mesun balor. Paso si e baño ta sushi, e kliente tin algu di reklamá. Ma como den si bo ta drenta anto bo ta un receptionist y bo no ta gusta hende, bo no ta stima hende, anto bo tin un cara asina rabia cu hende, el di aki bo bin haci Jeff, bo bin paga para pasa yanan. Sí, Bo sa ami ta e. caba bo ta drenta belastingdienst, esey ta challenge cu nos tin, na senso por tanto bin busca un servicio si ca nos nan bo Nan a ta bin bo a paga p'esey mi nan a bo a comprende. toca su cartera Ami no bo a toca su cartera ke men e ta bin paga. Kaba e ta bin shagoná pasobra e tin ku bin paga. En bes di bai shop òf bai fakansi òf kumpra un outo òf hasi algu, e tin ku bin paga. Pa kolmo, si e Bo no mag bin ku kobransa ta slof robes. tampoco. Ablief? Bo no mag bin ku slof. Bo no mag bin ku Esei slof. ta pió den dos E kos. mester bin bonita Ah, bisti. mester bonita, mas ansha. Bos ta bai puntra mi djesei sigur, no? E dress code. Bo tin ku bin ku bo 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 payet ku bo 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 komo dice bo boa mane Pasco mainta no esei nos no ta exigi di nos clientenan pero e ta bien caba rabia anto pa colmo si e haya un cobransa cu no ta corecto of el a purba di yama mi sa cuanto bia na telefon nos no a contesta e telefon e ta yega rabia anto si e haya un dilan un señora of un meneer sinta dilanti cu mal gana cu no ke yude cu no ta smile cu no ta trankilise Bo ta pone eigenlijk fuel ariba e kandela. True. No? Dus nos, nos hendenan, manera Sharina Dus, bisa. Sharina trese un hende di pafó i ki dem ta hasi p'esei i no solamente esei, ami tambe mi ripara dor di training e e kliente ta importante pa bo duna un bon Sí. customer service, pero tambe e trahadornan ku otro, paso si Sí. nan no por traha ku otro, Bo por tin digitalisering, bo proces ta netjes hinká den otro. Anto e trahadó, ah, ku ne mi tin di bai traha riba esei? Ah, ah. Exacto, exacto. Kiko E, e, boso ta Esei, hasi? esei ta Acostumbra. factornan, ta tur factor Ta importante. importante. Integridad, goed naar deze tijd toegespitste ICT-omgeving, goed gekwalificeerd personeel, maar ook dat ze met elkaar kunnen omgaan. Goed gekwalificeerd personeel ta tres kuné ku bo tin un tiki edukashon i por problema ta bai tin. Mi ke men e ta un utopia ku nos tur ta gusta otro. No ta berá pa na pa natura tin hende no ta gusta otro, pero nos no mester gusta otro. Nos mester traha ku otro. I loke mi ta bisa nan, i esaki ta un semper mi ta bisa, nos tur ta mesun importante den e organisashon. Ami no ta mas importante ku niun hende eidennan. Mi responsabilidat ta otro. Kada un di nan tin un responsabilidat. E wèrkster su responsabilidat ta yuda nos tene e lugá limpi. E ta mesun importante den e organisashon ku ami. Ami tin just mi tarea ta otro, mi responsabilidat ta otro. Dus. I ki dem ta hasi pa kultivá esei? Sí, pa nos tambe nos a kuminsá ku vários aña kaba ku customer service training, vooral nos frontlinersnan. Awoki nos ta bezig ku internamente tambe esnan ku ta kobra, dus collectors. Kiko ta servisio na kliente? Bo ta kuminsá na basis, no? I meskos Sharine ta bisa, nos a buska tambe un trainer di pafó. Pa duna nos tambe e basis kon bo ta duna e servisio ku e kliente ta expect di bo, pasobra nos klientenan a kambia tambe durante aña, no? E klientenan ta eksihí un tiki mas tambe di nos, pasobra seka nos ta plakanan ta bin trese. Dus kon bo ta atendé un kliente na telefon? Ora ku e manda bo un email, at least acknowledge ku el a manda bo un email. Bo sa, no nesesariamente bo tin ku kontest'é, pasobra por ta un kos ku bo tin ku zoek uit. At least acknowledge, bo sa, Marlon, danki pa bo email, ta oké mi kontestá bo otro siman, pasobra bo sa kuantu trabou bo tin. Ora bo kontestá telefon tambe, kon bo ta kontestá e telefon? E kliente no ta su asunto ku bo tin hopi trabou. E no ta su asunto ku bo kolega ta malu. E no ta su asunto ku bo ta onderbezet. Anto nos tin e mal manera un tiki di eigenlijk bai konta kosnan ku no ta no ta nesesario pa konta un kliente. Ke si Jeff yama mi tin ku bis'é, Bo sa kuantu trabou mi tin, Jeff? Anto pa kolmo e e kolega bo ta buska no entei. E ta malu. Yam'é otro siman. Yam'é aki dos siman. Bo sa kuantu nos ta falta personel, nos no tin hende, nos no tin nos no tin plaka, nos no tin. E no ta asuntu di e kliente, e kliente kier bo yud'é. No, dus den e trainingnan tambe loke nos ta focus riba dje ta e servisio, pero tambe loke mas haña great di e training einan ta ku nos a bai back to basics. Kiko a hasi Aruba eigenlijk succesvol den e añanan ku nos ta tin Status Aparte? Ta ta nos eigenlijk e manera di duna servisio. Sektor turístiko ta e sektor mas importante. I si bo mira e sektor turístiko kon lan a develop den servisio, ta nos kordialidat ta e kos ku ta hasi nos diferente, ta nos manera di ta. Ku e hendenan di afó, anto hopi bia ku nos mes no. Ku nos mes no. Anto esei. Ku nos mesun hendenan no. Sí, anto esei mi a haña hopi apart den e training, pasobra nos ta wak ku koleganan ta duna reakshon tambe di no, pero e training kita pa ora bo ta den turismo. Pakiko nos ta duna e servisio nan turista diferente ku nos mesun hendenan? Tambe ta un, e tambe ta un cliente. Claro, a, a. So si mi ta bai un, si mi ta un waiter den un restaurant, anto mi no ke pone mi man tras di mi loma, mi no ke sirbi e cliente, shon, era bo no por ta waiter. Ja. Awor si bo ta un public servant, bo ta un, bo ta duna servicio publico. No, Si bo vooral no si ke bo ta duna na Bali, servicio. wak, si bo a solicita pa traha na Bali, Esei ta part of your job. Yes, yes. Esei ta loke bo tin ku hasi, duna e servisio i mi no por gaña, tin biaha, nos tin ku bisa komo e ta tambe, tin hende ta bin senso i por ta belasting i ta papia masha malu mes ku i insultá òf papia konan kompletamente Tira papel, skupi riba hende, Dis pasó nan no ta haña Loke nan kier, pero loke nan kier no ta cumpli cu ley. Punt. E, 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 no por otro. Si mi bay haci e, e ora ey mi ta fout. Dus, ni como bisa nan, nan ta keda ta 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 of nan ta, dus, es, esey ta. E ta un challenge. E ta un challenge. Y bo sa, respet, mi tin hopi respet pa nos frontlinersnan, di berdad pasobra No yama nan di frontliners. Bon, no, con, con, con. Sí, eso na COVID. No, ok, ban, ban yama nan esnan cu ta duna servicio na cliente, customer service. Customer service. Esnaynan, nos, nos hendenan ta dag in dag uit. Si bo haña un cliente bo dilanti, imagina bo prome cliente, kwart pa ocho. Anto e señora of e meneer yega tur shagona, e insulta bo, e koba bo mama. E next cliente cu bin, bo dia cabi cuminsa. E next cliente cu bin no merece cu abo ta rabia, cu abo ta bay baha eigenlijk e frustracion cu bo ta tin di e prome gesprek riba e siguiente cliente y e siguiente cliente. Dus nan habilidad pa nan cuminsa di nobo cada bes un siguiente cliente bin, it's remarkable. Paso ami sa mi conoce mi mes tambe como hende. Op gegeven moment si bo tende gezeur en ge geja Si, bo henter hemchi dia. tambe ta yena. Bo hemchi tambe ta yena. Ke Ja. e siguiente cliente cu yega bo a baha bo rap riba dje. Pero nos hendenan ta worde getraind y bo ta mira di berdad e ta un yamada, e ta un cos cu ta biba den nan. Nos tin un par di berdad cerca nos caheronan, tambe esnan cu ta traha cu cliente. Servicio na cliente ta biba den nan. Meneer yega, Kon ta bai meneer, bon dia, ku kiko nos por yuda bo? Tur biaha, tur dia, no? Dus e ta un kos ku bo mester gusta i mi ta kere den organisashonnan, den departamentonan di gobièrnu e e sentido komun di e servisio na e kliente mester bai biba mas. No, ami ta No? kere i ami ta promova promove esei tur dia den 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 mi organisashon i ami no tin nada di gaña di e Mi mi koleganan mi ta hopi hopi kontento ku nan. Nan nan ta gusta loke nan ta hasi na Bali. Dus pero loke ami ta bisa i mi ta purba inkulká tur dia ta ku bo mester sinti un sentido di orguyo pa loke bo ta hasi. E uniform ku bo ta bisti bo mester por represent'é. Bo mester por ta sinti e honor di por sirbi bo pais. Bo mester ta patras di dje. Anto esei ta falta. Mi ta yega trabou preparando. Whatever. Esta people show up to work, no? Anto anke esei ta tur kaminda tambe. Mi no ta kere den sector publico so. Bo ta hañ'é tambe den sector priva. Mi menta mi a yega bai restaurantnan of bo sa un otro kaminda ku mi bisa konchale, servicio e waiter of e señora ta tin un smile e lo ta nice, you know? Dus mi ta kere tin di haber ku abo mes komo hende. No, pero ami ta, ya, bo no sa, bo sa Luen, mi ta kere ku nos mester bek. Hay un sentido di orguyo. Mi kere bisa, si. Mi ke men, Sí, eh, sigur. bo mester, esei falta. Mi ke men, e tempo ku ami ta bisti e uniform di polis, mi ta bisti el ku. Sí, pero Sí. bo ta kere esei ta binta dor di tur e konan ku ta going on, bo ta tende ku, ya, mi ta kere komo pueblo ta bisa, concha, foral e politikonan, homber, nan ta. Nan ta nan ta pompa nos tur of tantu ta gana plaka i nan kita i nan. Dus e e e full e culture di ariba te abou ta mane. El a bira hopi negativo, sa Negativo, mariba sa ta raja. pisa. Hopi hende ta pisa negativ pasobra nan ta mira un otro hende. Si mi kier kuminsá ku un kambio, mi tin ku kuminsá ku mi mes. Pasobra si mi konstant bisa no, pero si Jeff Jeff ta kana asina of Jeff ta hasi duna mal servisio, mi tambe duna mal servisio. Osea, of mi ta mal contento, Jeff ta mal contento, mi tambe ta mal contento, mi a mi bevordering, ke men mi ta bai traha duro. Pero e cos ta vloei y mi no ta bai, mi no ta bai duna comentario direct den djele, pero you have to lead by example, pasobra hende ta sigui e voorbeeld. Correcto, y vooral como ta wak. Awor bo ta wak. Dus bo be, bo, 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 Pero den bo organisacion tambe, no? Anos como, como managers, como, como bo misa lidernan di un organisacion, Bo mester lead by example. Mi ta kòrda de laatste binan nos ta tin un challenge grandi ku e plachi numbernan. Tur biaha, tur aña, si ta pa mi, nos tin un vaste kentekenblad meskos na Hulanda. Kaminda ta één keer in de zoveel jaar bo ta kambi'é. I dikon esei no ta pasando si Maxo? Nos tin ku tuma e desishon. Nos a duna diferente, diferente No, no, no. De advies. Nos ta duna, no. E desishon ta wòrdu tumá polítikamente. Anto tin bia e nan ta kaminda e tin dolor. Pasobra anos komo professional ta fásil pa nos duna nos ta duna nos sabi. Sí, anto ya anos p'esei mi ta bolbe bisa komo professional mi ta bisa bo esaki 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 ta e solushon. Esaki ta e nos ta bai esaki. Manera meskos nos a konta bo nos a hasi den proyekto di FDA hopi kos ta debe papá. Pero un desishon asina aki ta politiek gevoelig. E no por tum'é. Komo direktor bo no por tum'é. Mi por duna advis. No, bo ròl ta duna un advis kiko bo ta pensa mihó, no? Den e kobransa por ehèmpel, si bo ke pone e kobransa di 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 plachi number, impuesto di vehíkulo den motor, bo ta wak e otro kaminda ta den aksèns. Mehor bo ta parti, mas bo kore mas bo ta paga. Dus bo tin keda den gasolin y bo pone un vaste kenteken plata, één keer in de zoveel tijd bo ta cambi'é. Ya bo ta verlicht y bo ta duna tambe efficiëntieslag na un departamento cu relativamente chikito, 88.000 plachi pa aña. Dus nos tin cu parti. E ta un business. E ta, e ta un huge operation. Pasobra. No, e no ta un business, e ta perdida. E ta, No, si, mi sa, pero di hende, capacidad. Bo ta bisa cu e ta politiek gevoelig, anto mi ta bisa, Si, pasobra e ta. somebody ta ta Bon, profa, e, mi no e, sa. No, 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 loke no, mi ke e no menta ta. cu ki ta pasa, be, politiek gevoelig, mi ta bisa bo cu i ta asina ta, bijvoorbeeld si ami ta biba na San Nicolas, mi ta bay bisa no, ta koe abuso pasobra ami tin wey pa, i mi ta traha na, Paga mas. no, Na mi tin paga hotel. mas na Exacto. Asenze ku Luen ku ta biba dos meter di su trabou. Anto e esei ta loke mi ke men e Ah, ja, politico ja. ta bay bisa Jesus si, pero kon no, mi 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 ta perde voto di hende na San Nicolas Pero bijvoorbeeld. kiko yora bos ta mene komo lider, kiko bos ta, kiko ta e mihó solushon ku bos ta haña pa esei? Ami ta kere sierto desishonnan bo tin ku gewoon tuma. Mi sa den den tur desishon ku bo tuma semper tin voor en nadelen, no? Anto esei ta e afweging ku bo tin ku hasi. Awor si den e kaso aki bo ta bisa bo sa nos no por afford ku e gasolin ta subi mas ku tanto sèn, eri nos no ta tum'é. Pero sa si ku eri bo ta keda si ku un problema Un ku ta sistema un ouderwets. sistema Si, pero awor ouderwets. mi un pregunta mi mes tin, no? Si mi mag puntra. Si, si, si. Esei yama Awor sloppy ami mix. ta awor ami ta anda hòk si. Esei ku ta dilanti otro. Si ami keda ku e number, mi ke men e number ta poni A tres no mi Bo mag bis'é. Watch out. No bis'é, no bis'é. I e ta na mi nomber, ami ta doño di djele. E no por ta asina ku e ta wòrdu kobrá di un otro manera den un belasting. Bon, awor e ta un belasting. No, pero mi tin bai pag'é, mi tin, dus e mi, ami ta keda ku e number ei, mi no ta kambi'é. Si no ta kambia E ta plachi tur pegá na mi aña. outo, si mi bende mi outo, E ta bai ku e outo. E ta bai ku e No, outo. wai, nan ta bin un otro diskushon. Pasobra kòrda bon, den, na Aruba nos ta masha orguyoso di Di e number plachi chikitu. e number chikitu. Sí. Awor imaginá bo Sí, abo pero tin bo ta number kambia e kuater. sistema, bo ta kambia e Esei tambe ta sistema. Bo ouderwets. kambia number, sí, ta ouderwets, pero ke stel je voor ku ami tin number kuater. Anto m'a paga hopi sèn, so ta tin antes ta ta bende, nan ta bende number chikitunan. M'a paga hopi sèn pa number kuater. Awor mi bende mi outo ku Sí, Sharin, pero awor e outo ku e number ta bai, mi Pero si kier esei. ami, si ami bijvoorbeeld bo bisa, ah no, Per binti binti un mi tin ku paga mi mi number pero mi ta haña e plachi ku ta bay pega na e auto. E ora mi mi di a a Bon di number mas. mi di Bo a ta haña tres un mas. random, bo ta haña un Bo ta haña random. random X A B A manera Sí, bo Florida. tin ku bay cambia tur bo reeksanan di number, anto bo ta bo ta Pero ta kita pega bo ta tur e pega na kosnan. number Ja. digital. E no ta un Sí, solushon awor ke tambe? ta gekoppeld, e ta gekoppeld na e persona, na e persoonsnummer i na e auto, e chassis. Pero bo por bende bo auto y bo ta keda cu bo number. Dus e no ta pega. Na Corsou e No, mi number sa, ta pero pega na ami e ta auto. papiando di e cambio cu lo por bin. Si, mester por. Esei nan ta Anto yora advisa bo nan no cu tin cu tin. pone den accijnzen, sino bo ta paguele via. Bo ta pagu'e awo. Of via bo, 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 bo. Loke nos a pone awo ki ta den ley desde 2017, antes e tin cu worde paga vooruit. Anto si bo no paga, polis ta controla. Si bo no a paga, bo ta haña un boete. Awor e sistema ta asina ku si bo keda sin paga bo impuesto di vehíkulo di motor, nos ta saka un kobransa ku un but, pasobra bo ta lat. Anto e kobransa ei ta kana su kaminda meske tur otro impuesto, e ta haña, bo ta haña un bo sa si bo tin un restitutie nos por bai verreken kuné etcetera. I si bo bin siguiente aña bo keda sin paga, no bo no ta haña bo plachi si bo no tin bo debenan bieu pagá. Pero tòg mi ta kere den e sistema asina aki ta un tiki mas ouderwets, un sistema di accijns ta hopi mas fácil, e ta e ta e ta Pero funciona e otro patroon caminda. bo ta haña discusion di esunnan cu ta biba na. Sí, dus e e ta un cos cu ta haci, e ta e ta e ta un cos cu ta molestia mi, laga nos pone asina. E no ta di tur cos cu nos a haci, proyectonan cu nos a haci pa eficiencia, pa drecha eficiencia, digitalisa, esaki ta un parti di e proceso cu tin mi ainda. No, mi no ta, mi no ta satisfecho con e cos ta bayendo. So ta 88 mil plachi. Anto Pero un ai aki. pregunta, e dunamento di plachi mes ta boso trabou mes? Pasobra segun mi e no ta. Bo sa, e ta awoki cerca nos, pa hopi aña. No, mi sa, pero Pero den no segun ley. necesariamente. No Segun ley e ta aboso ta Ah, duna nos e ta plachi. reiken uit. Nos ta reiken uit. Segun ley? So nos ontvanger mester controla tambe, momento cu bo reik uit e nummerplaat, si tin un seguro valido. Esey tambe ta para den Landsverordening Wegverkeer. Dus nos ta esunnan cu ta reike uit y nos tin cu controla tambe si tin un seguro vigente momento cu bo reike uit. Dus tin cierto cosnan cu ta hopi verouderd. Ami ta kere den futuro bo mester por bisa, ok, si nos cambia ley, no? Stel je voor nos tin un blank canvas si nos papiando di impuesto di vehiculo di motor. Ami loke mira den futuro cu ta één keer in de zoveel jaar ta cambia plaatje number. Si bo ta cambia leynan pa keur auto, cu bo tin cu keur bo auto regelmatig. Anto momento ku bo bai keur, si ta om de drie jaar of vijf jaar, momento ku bo bai keur atrobe, si ta tur aña bo tin un keur, e momento ku bo keur bo ta haña bo plachi number pegá na bo outo. Pasobra un DTI por ehèmpel tin e uitrusting, tin edifisionan grandi ku por ku por akapará e kantidat di number, 88,000 plachi Esei pa ta aña. advisnan ku bo sa entregá Sí, kaba. esei ta kosnan ku tin i e samenwerking mester por, Anto, no? Ok, esei ta motorrijtuigenbelasting, pero plannan aktivo ku bo luena a trese kaba, bijvoorbeeld bo impuesto. Kon bo sta pak an? Pasobra bo tin proces, bo tin training hendenan, bo tin introdusí, bo tin introdusí e klientenan, laga e klientenan traha ki sistema nobo. Una bes esei ta aktivo kaba, kita e e plannan ku bo sta hasi òf strategia pa measure si esaki ta bayendo bon òf no. Sí, esei ta e data, no? Loke Sharine ta bisa awoki ku bo ta digitalisá, bo tin data den bo sistema ku bo por hasi uso di dje. Entonces awoki nos por mira si ta un si nos tin un 10,000 kliente registrá, kuantu kliente a entregá nan aangifte, kuantu kliente a entreg'é na tempu, kuantu kliente a keda sin entregá nan aangifte. Bo tin e, bo misa eigenlijk met een druk op de knop, bo tin informacion at hand. Prome, bo mester a wara pa tur e aangiftenan ki wòrdu vertoets, hinká den sistema dor di data entry un pa un, ora nan keda kla, e ora bo por draai bo raportenan. Dus bo ta traha muchu mas den aktualidat ku e data ku bo tin. Anto bo por bai midi compliance di un manera muchu mas lihé tambe, no? Dus kiko ta e gedrag, kon ta e komportashon di e kliente. Seka nos e komportashon Di pago ta importante. Kon e klientenan ta komportá, si nan ta paga na tempu, nan no ta paga na tempu òf si nan no ta paga tòl, dikon nan no ta paga tòl. No, pasobra bo kier uiteindelijk nos vishon e pensamentu di Departamento di Impuesto ora mi a kuminsá tampoko no tabatin un un mission statement, un vision statement, dus nos a kuminsá tambe from scratch. Bo tin ku wak e ròl di un departamento t'ei pa garantisá entrada di impuesto. Esei ta nos ròl. Nos tin ku garantisá Entrada di impuesto pa kaha di gobièrnu i nos tin ku fasilitá e kliente pa por kumpli ku su responsabilidat di impuesto. Ke men e ta e ta dual. Dus mi tin ku garantisá e entrada, pero tambe mi tin ku fasilitá e kliente dunando e un servisio optimal pa e por kumpli. Anto den den e vishon einan nos ta fet tambe digitalisering. Dus no solamente di loonbelasting pero di e otro tipo di impuestonan tambe e prosesonan ku tin ku ta hopi verouderd. I manera di motorrijbelasting nos a papia hoki e plachinan ta un proseso ku ta hopi verouderd ku mester kambia, mester kambia. Pero no por gewoon trek un streep, meneer, meneer Shadina bisa ku ey desde otro aña si abo di numero un, of ya, toevallig gobernador di numero un, pero Balon di number dos, ok, van nu af aan, number dos ta keda forever pa bo te ora bo. Te ora bo sloop bo auto, bo haña accidente. Of, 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 Sí, pero bo no Kòrsou por, e bo, asina. bo no por mare na e persona tambe, dus bijvoorbeeld te ora e fayesé, ku e ta keda den. Tambe, Esei, esei, tambe. esei a mi a Tambe. seta na mi pregunta na. Tambe. Pasobra e ta hopi mas eficiente. So meskos ami ta paga, mami bo bisa, mi ta paga grondbelasting, erfwachtbelasting, nunka mi a komprende dikon mi ta paga tur dos, pero anyway. Motorrijtuigbelasting, mi ta paga, mi ta paga tur tres, i bo tin un kobransa, bo ta, i, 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 i bo, bo tin menos trabou, bo ta traha mas efisiente. Den mi konsepto luego, mi por ta mi ta wak e fásil, pero. Sí, no, e por. Mi ke men e e e awor ke ideanan tur t'ei. Mi ke men na e raportnan ku ta tin skibí kaba, ta duna diferente opshon riba e menukaart. Ta e ta eindelijk e desishon kiko bo ke hasi kuné, no? Kiko bo ke hasi kuné. E e plachi ta un diskushon, pasobra e plachi numbernan chikito ta e kosnan ku hendenan ta hopi mará na dje. So bisa oke, bon, e plachi ta riba bo nòmber, bo persoonsnummer, e ta keda te ora bo fayesé. Sí, pero ami por, mi no por kere ku un un number un te tres te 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 mil bambone por Asina valid. stop Sí. un pais di un problema ku Bo ta bai sesenta keda, bo ta- setenta No, pero mil number. Bo ta Bo ta keda papia, ami, sorprendí, ami bo sa? entende, ja, pero esei ta rumor ku hende paga like duizenden, bueno, tienduizend gulden pa un numero bou. Pero ami ta yama esei risico van het vak. Abo disidí. Ja, ja, ja. Ja. Pero No, e pero no bo por ta- bo ta stanja, keda- e no por stagna nunca. Un pais di develop pa miho pa tur e pueblo, no pa esunnan un numero chikito so. No. E ta e ta insolito den mi pensamiento, pero ya mi ami no ami no ta ya mi no ta. No, ami ta full eens tambe ku esei. Mi ta mi ta haya ku. Ya, paso pa mi e nu, ya, number ta number. Mi Number ami, ta ami, number. mi auto mi tin ku kore, mi tin ku yega unda mi tin ku yega, anto that's it. Ja. Pero ya, Ja. tin hendenan di edat of ya, vooral den ku e Hende number. grandinan, vooral hende Ku ta grandi hopi. tin number chikito, Sí, no? pero awor aki, wak, ami e ta zona duro, pero ami mi tempo pas kab e yongnan awor aki ta bin, nan no tin, nan no tin attachments Nan no ta na attached, number. no, no. Ke men, nos tin ku wak pa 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 drecha kone paran. Pa ami no ta por ta mi ta wak e mucha No, no, no. Ami por ke kone ke. Ma manera bisa por ta te hendenan ku juist tin di disidí ta attached na e numbernan ei. Ami no sa esei. Wie weet, ami ta kere algo mester kambia Pero si e despues no, di un mester tempo. kambia. e plan pa e kambio nei ta wòrdu introdusí si òf nan a wòrdu Sí, introdusí sí, kaba? sí. Nos ta nos ta Den den deliberashon bo por bisa konstante. Tin diferente kompanianan ku tin diferente ideanan, kada bes nan ta bin ku un otro idea. Tambe pa kontrol di polis, no? Por ehèmpel, den otro paisnan tambe ta gewoon ku un scan, bo ta scan, bo no mester ni un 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 barcode ni nada, ni un chip, gewoon ku bo telefon bo por scan e number. E ta bons bèk e informashon di ken e ta, si e seguro ta pagá, si impuesto ta pagá. Polis por hasi su trabou muchu mas fásil. Ami a wak un prototipo tambe ta di un un grupo di mucha hombernan yong. Nan a design un camera. Enton mi a kore den e auto so nan kier a mustra mi kon e ta funciona. Nan a design eigenlijk un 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 tin un eigenlijk un moederbord chikito, motherboard chikito ku un camera. Anto ora bo ta sinta den e auto e ta saka potret di e plachi numbernan. Anto ku un koló masha fácil e ta pone un koló berde òf kòrá si ta pagá e no ta pagá. Anto na final di dia bo por bisa ok, bo ta kore den un parking lot, por ehempel si tin un concierto na hospital, na bo sa un edificio grandi, bo ta pasa den e parking lot, tur caminda cu no ta, bo sa bo ta topa plachi numbernan cu no ta paga, bo ta draai uit bo ticketnan, bo ta pone na e windshield, ya bo boete ta kla. Anto un polis den un auto. Sin cu bo tin cu pone un batayon di polis ta controla canti caminda. Dus e tecnologia t'ey. Atrobe e decisionnan mester worde tuma si t'esey t'e caminda cu nos ke cana. Mi ta kere ta, manera Luis ta hopi politiek gevoelig, pasobra bo tin cu bay, I guess, fire hende. Y pero, by the way, no hablando di fire hende. No, bo no mester fire hende. Of bo ta verplaats nan, of Bo con no bo ta ta haci? hire, pasobra oki, nos no tin nunca tin genoeg ambtenaar. Tur caminda falta. Sí, pero dicon, Dus, dicon nan ta bisa bo bijvoorbeeld nos aparato gubernamental cu ta demasiado yen cu ambtenaar? Pasobra e trabou ta Of nan ta mal E trabou hesha. ta cambia. E E trabou ta trabou ta cambia. inefficient ingedeeld. Inefficiente ingedeeld. I dus si si bo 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 comprende. Sí, ma Sí, neseka sí, sí, sí. nos e data entry ora bo digitalisa, bo no mester di tanto hende pa data entry, bo mester binti hende, trinta hende ku ta djis klòp e aangiftenan den e sistema. Bo ta bira mucho mas eficiente. Dus di berdad cu cambio cu digitalisering bo por slank af bo bo organisacion. Pero tin cu bay gradualmente. Pero no Bo no por ser- necesariamente, No, e trabou ta pasobra bo cambia bo bo tambe. por cambia e trabou Sí, y sí, bira sí. un tiki mas acuraat. Sí, bo So por loke bo tabata focus. haci ta rush. Ta rosh, ta ansha den papel etcetera, bo digitalisa, bo Bo ta ta bai mas controla. trankilo, bo ta trata e hende mas miho, bo bisa bon dia meneer, e ta paga ku Sí, smak. sí. Ja, ja. Antes Sí. bo no Sí, tin no, tempo e pa trabou ta atende cambia hende. y esey Dus ta loke nos ta splica tambe nos hendenan, no? Hopi biaha bo ta wak cu e hendenan por ta ta trece, e ta trece un tiki miedo cerca nan, so mi ta bay perde mi trabou. E trabou no ta caba. E trabou cerca nos, mi ta kere cerca No. nunca ta caba. Caba. E trabou ta cambia si. Paso en bes di klop in en aangifte meneer Sharin di bisa Ta controla race mas. against time, bo ta controla kico ta worde entrega. Paso mi ta asumi e e entregamento, bijvoorbeeld e peak hours ta e diescinco, diestres, Diescuater, diescuater, diescinco, diescinco. exacto. Pero tambe mi por imagina cu e hendenan cu ta no ta custuma cu digitaliseren, awor nan ta entrega nan papelnan, Pero yun no ta hopi no ta entrega corecto, falta esaki, falta esaya. Anto hendenan Y cu nos tin a di wak, djis toets, e ta trece un problema, Sí. pasobra e papel ei ta keda pega of Sí. e of e Nos a wak un gap grandi, bo ta menciona Marlon, mi ta kere nos tin cu educa nos nos comunidad si, ora ta trata digitalisering. Nos nos ke digitalisa, no? Den gobierno bo ta wak echt awor cu movimiento, cu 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 echt e cambionan ta biniendo basta rapido. Pero nos ta ripara cu hopi cliente no por No traha kier cu tampoco, sistema. no kier. Pero tin di No nan kier. no, no sa. Como ke men Si nan den pero loonsubsidie, pone cosnan cu nos ta mira, por ta, por ehempel, Nan a lubida di primi primi enter of nan a lubida di click of nan a lubida. Nan no sa kon pa attach files. Nan no sa kon pa attach files. Nan no sa, di berdad, di berdad. Nan no tin email adres. Tin hende no tin email adres. Si, pero si, si bo wak un CBS bijvoorbeeld. CBS, ta ta fácil pa bo yanele. Dus Sí, e ta ta nada digital. moeilijk. Ama Aha. gusta, ama Se- hañ'é eh, zuiver. Centraal Bureau Sto- Statistiek hasi censo binti Binti binti. binti, online. Awor no pasa no Online. kas. Alsjeblieft, awor no pasa no kas, pasobra tin hopi hende ku no yene online. Di Sorry, mi ta cuarenta uni nan. Ai no, Jeff, ai no, ai No, no. pero tu, wa, mi, mi no, no, tu va. No invita Pero mi no mas. te, no te, no te sa ku mi no ta ta kier, pero toevallig ayer nan bin mi kas, anto mi ta, hey, su bera, mi ser yene kos ei. Anto, e ora bo a realisa, dus mi no sa si ta e awareness of dor ku mi ta hopi bezig ku otro kos, pero ya, mi ta kisa esei, mi ta Hende bai en yene general ta hopi bezig ku otro kos, nos no tin tempo No, pa pero e e Pero nan ta hopi haña hende- eng, nan no ta konfi'é. Mane mi mayornan tambe, mi a bisa e pa, bo a haña link, pasobra ami ta all about digitalisering. Na kantoor nos ta hasi un joke, so mi tin, mi waarnemer directeur ta nothing about digitalisering, e no ta paga nada, semper e bai para den rij. Pa paga. Dus op gegeven moment mi a bisa e tende, Bo sa ku bo por paga online? Sí, pero e kos ta, e ta bai bon? Bo ta sigur ku e ta bai bon? Mi di, Klaro ku e ta bai bon. Dus bo ta wak e e miedu tambe serka hende van, si mi yen'é digital por ta mi no ta sigur ku e ta bai bon. Of mi ke un komprobant. Kiko nos a haña na komienso di nos portal Bo Impuesto, nan ta yena e formulario digital, e ta wòrdu entregá digital, nan ta prente bin para den rei. Ora nos ta wak hende bin para den rei, nos di, dikon hende bin para den rei? No, pero mi mester un stempel, mi bin buska un stempel. Bin di, no señora, e ta den e sistema. Bo ta wak e bek, el a wòrdu entregá. Anke mi no mester e stempel mas. Pero nan ta haña un return confirmed mail? Klaro, nan ta wak e den nan. Sí, nan ta haña un advance email. Sí, ke men, pero atrobe e, bo sa nan ke double check. E deskonfiansa ku pasobra e ta digital por ta e no ta e no ta full Sí, zuiver. pero mi ta haña straño pasobra Facebook Esei, tur sí. e notisianan digital ku tur kiko Sí, sí sí. tur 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 hende ta Sí. hopi ábil riba dje. Pero tin hende di hopi hende no tin email, nan no sa kon ta traha ku sistemanan digital. Pero awor ku dor e covid, bo sa hende mester a bai digital bo bo no por a sali. El a speed up boso procesonan tambe Sí, den hopi tremendo. den otro manera. Masha El a hopi mes. yuda awor ku hende ta komprondé ku por otro. Juist. Anto, Sí. dus e covid a a yuda agilisá bijvoorbeeld e proseso di No, nos tin ku siña e kultura di afsprak, den sentido ku pa respetá hendenan tempu. Bo sa kiko ta nèchi ku abo por yega sens bo traha afsprak pa tres or. Bo ta e sinku pa tres, bo a bai tres or kaba bai, ke men e tempu ku bo ta gana na lugá di bin Tremendo. si. No ku bo tabata tin rei promé òf bo tabata warda mas ku dies minüt ei den, pero E ta mas structurá. Structurá. Pasobra otro manera bo bo como ta bay mantene e 1.5 meter fe di otro cu tur eseynan no por. Seka nos mesun con tur cos ta op afspraak, mayoria cos ta op afspraak. Prome doshen, treshen hende den sala. Mi ta bira nervioso. Ami no ta un hende ta gusta crowded spaces. Anto sowieso pa pa beveiliging tambe. Bo no por tin asina hopi hende den un bo sa un sala. Tin hende ta bin kampa ya den antes. Sí, ta bin kampa. I awoki tur kos ta kana nechi, hendenan tin afsprak, nos ta zorg ora ku bo tin afsprak, bo ta wòrdu atendí. Dus bo ta haña sí un bon feedback di e kliente ku bisa, hey, ta strukturá. Dus eigenlijk awo ta un bon momento pa pusha hopi di e Sí, ideanan sí, ku bo sa loke pas. sí, loke Sí. sí nos ta komprondé ta ku hende di sesenta, 65 bai Sí. ariba nos ta bisa Seka nos ya. tambe mesun kos. Esei sí, nan ta yama, nos ta hasi afsprak pa nan. Of si nan yega na porta di censo y nos Sin eda, afspraak? nan tin edad sin afspraak, nos ta yuda nan. Sí, exacto. No, esei si nos no ta manda nan pasobra ta Seca hende, nos ta mesun hende cos. di edad avansa caba y normal Sí, nan seca no nos tin e mesun cos. habilidad tampoco y pa No. oki bay bay Sí, bay bay nos ta siña yuda esei. nan con afspraak, ora nan yama, si nan mes no por traha, so nan no ta asina habil den e sistemanan digital, y si nan presenta berdad, bo no ta nenga nan e servicio. Un hende grandi, no? Un 60 plussers. I ni si nan tin slof, sei nan tambe no ta tene kuenta ku ne. Awel, ami bo bai belasting mas anto. So ami ta Ku bo kana den short slof. kort. Sí, oh, lo mag mas. Ora ku ta traha ta den slof te kana. Bai den lunch break. Esei a kousa un impakto si. Oh, el a kousa un furor. Awor mi a wak ku tur hende te asta comment bisa di kon boso no ta sigui e ehèmpel di. Departamento di Impuesto. Dus tin algo hopi positivo tambe den dje. Pero bo sa pasa ansi Sí, den kuminsamentu ta tin bermuda shorts, nan ta bisa ya nos ta den un nos ta den un klima, bo sa un tropis tropis klimaat, hopi hende ta kana den bermuda short i un bermuda no nesesariamente ta slòrda. Dus nos a suavisá e reglanan pa ku bermuda shorts, pero pakiko nos a pone mas énfasis ta ta un huisregel ku ta eksistí kaba pa hopi aña. E kos a kuminsá bai firman, no? Men short chikito, saya chikito, blusanan dekoloté ku ta, bo sa, op gegeven moment. Tin hende ke ta mas sexy. Sí, pero bo por ta sexy na bo kas, no na impuesto. Awor mi ta bai impuesto man. Si bo kier, si bo, awor si bo, si bo kier ta sexy, bo por ta, bo por ta sexy tambe i paga bo impuesto na bo kas, den bo panty ku bo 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 deha, bij wijze van. Pero no ku bo ta bin kantoor, pasobra bo kier duna tambe un ambiente, su klientenan ta ota reklamá. No, dus ami ta sinta den sala, por ehèmpel, anto klientenan ta reklamá rònt ku esaki ta nos bista. No pa hende hòmber i hende muhé paña kibrá, kon ku ta, bo sa. Dus nos di no, bo ta un departamento di gobièrnu mester tin un bepaalde rèspèt. Meskos ku nos ta brinda rèspèt i nan, nos lo ke pa e klientenan tambe atendé kuné. Pero kuminsamentu ta tin un avalancha di krítika, no? Dus ègt. Bo Pero sa, e bo bo bini, e bo bini di ambos banda tambe, no? P'esei nos a introdusí uniform, pasobra di otro banda tin tin biaha ku ku bo ta haña bo ku ku empleadonan tambe públiko ku ta bisti kompletamente ful veslá. Sí, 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 sí. Pero hopi hopi lugarnan tin uniform awor, tòg? Sí. No, bon, Ah, nos tambe tin ami ta uniform. kere den uniform, bo sa e ta e ta e ta gana bo hopi tempu i bo ta prebe representá bo organisashon. Exacto. Dus e e ami ami I bo ta manera pa bisa ora, e ta bo tin ku krea e e e pride E team mes, e e verband, si wak, ami e mes e ta bisti uniform tambe, pasobra ami ta parti di e team. No ta pasobra Claro. mi ta directeur, Pero tin a ta ami mi mester a bin komo Sharino, eigenlijk bo no mester a bin. Bo ma kami sali pa trabou. Ah, oké, bon, oké, oké. Sorry, sorry, sorry. Kore kome Burger King na banda di cual mi no sa kome, pasobra. Para djadomingo bai Janis Groep e brunch. Awo mi no, bo sa daña mi dieet tambe, pero. Awo, ami ke puntra, bo sa bisa ora hopi desishon ta relateer na politiek, bo ta presenta e ideanan, e vision. Awo ku Hulanda kai den e wega, esaki lo fasilita e desishonnan of Sí, kiko ki e firma, impakto bo ta aha. kere ta bai ta tin Pa boso pa of pa boso desishonnan of departamento. kambionan ku boso ke trese pa binti binti un? Me esaki ta un pregunta pisá. No, pero eso no. Pa kabi tira pika den e sopi, den e sopi mix. Un tiki Ah, pika. Oh, mi no ta ami no ta kere, kere no, ku ta no. nos pa bai kontestá e pregunta ei pasobra e ta e ta e ta hopi gevoelig. Nos ta profesionalnan, nos ta hasi nos trabou tur dia manera debe ser. Pero e firma i ku aki ken ku ta. lo bai fasilitá boso, toh? Bon, Hasi tin mas mihó, sierto toh? kosnan, tin sierto kosnan si mi por papia di riba tereno di impuesto, mi ta kere otro otro terenonan ta kambionan ku añasnan kaba nos ta papia di dje, no? Manera un parti ta eliminá red tapes, loke nos papia awor e digitalisering di No solamente bo procesonan, bo dienstennan tambe, pero tambe cu e e sistemanan ta comunica cu otro. Si un cliente ta registra su mes, ta haña un vergunning na Economische Zaken, por ehempel, e ta bay registra su mes na Kamer di Comercio, e no mester bin Departamento di Impuesto tambe. Pasobra esey ta un hassle pa e comerciante. Dus bo bo tin cu elimina e red tapesnan, tur caminda cu bo tin cu bay, mi tin cu bay censo pa. Pa inskribí mi mes, despues mi tin ku bin inskribí pidi persoonsnummer na Belastingdienst tambe. Esei ta enserá traha hopi huntu tambe. Eksakto. Dus esei ta un kos ku semper nos a papia di dje. Esaki ta un parti di e masterplan i e accelerator, ban bisa, projectsnan ku tin, prosesonan ku tin, ku ta, mi ta kere hopi bon. Seka nos, un reforma fiskal ta algu ku nos a papia di dje. Tin hopi añanan ku a pasa ku nos no a Eigenlijk simplifiká nos pa bisa leinan fiskal. Nos leinan fiskal ta hopi bieu i dor di esei e ta stroba bo tambe den den ora bo ta ehekutá e leinan. Anto ora bo reformá eigenlijk bo mester bisa oke laga nos tin sierto pilarnan ku ta eenvoudigheid, e mester ta fásil, e leinan mester ta fásil pa komprondé. E mester ta husto, mester tin un repartishon husto di e peso di impuesto, no por ta asina ku e ta den desbalansa, tin hende ta paga, otro hende no ta paga, i e mester ta uitvoerbaar. I nos tin 14 impuesto ku nos konosé. Awor, si nos por bai di 14 pa kuater, bo ta hasi muchu mas fásil pa un departamento di impuesto pa ehekutá e leinan. Ménos gastu. Hasi trabou, ménos gastu, bo ta mas efisiente. Dus reformanan no nesesariamente mester tin un lus negativo, no. Hopi biaha mi haña pregunta òf den prensa, nan dice, sí, pero esaki ta un medida ku ta bai bin, mi no ta mi no ta gusta e palabra medida. Pasobra ora bo tuma un maatregel, un maatregel por ta bon tambe. Bo ta tuma un maatregel pa mehorá algu. Si un kos no ta bai bon den bo organisashon, bo ta tuma un maatregel pa e bon. Komprendé? Dus e palabra medida ta hopi negatif i no nesesariamente un reforma ta algu negativo. Ora bo reformá, bo ke bo ke kambia pa mihó. Mi ta kere bo ta kambia pa. Pa malu. Eksakto, bo ta kambia pa bo bai atras, bo ta kambia pa bo bai dilanti. P'esei bo sa kisa hopi e palabra alivio? Sí, tambe, tambe. Un tiki tambe den e pensamentu ku awor ku ekonomia a kuminsá, nos a habri bèk na yüli, ta tin dos alivio fiskal. E promé Tabata hopi mas gefocus ariba e momento di crisis cu nos tabata den. Dus mane cu 13 di maart e prome caso di covid a drenta, bo a wak cu hopi departamentonan di impuesto rond mundo eigenlijk, so nos ta benchmark tambe cu otro departamentonan kico nan ta haci. Bo a wak cu nan a duna alivio den e sentido cu nan a duna uitstel, uitstel van betaling, a duna korting ariba e AOV, werkgeverspremie, AOV, AWW, tur e areglonan di pago existente. Nos ta nos ta aplasa nan automatisch, ke men bo no ta bay molestia e cliente pa paga bo pasobra bo sa ke no tin entrada. Ora cu e economia a activa, a cuminsa bek, a bin e necesidad pa un otro tipo di alivio fiscal cu ta sostene Duna empuhe na e ekonomia ku ta startups. Nos ta wak ku den e krisis ta algu hopi pekuliar. Tin hopi, si, i tin hopi negoshonan nobo ku a habri. E ta heel apart. I dor di esei bo ta mira ku bo ta duna tambe ku insentivonan fiskal e empuhe na un komersiante chikito òf un komersiante ku ta kuminsá su business awor. Si bo kuminsá bo business por ehèmpel Den aña 2020, anto bo ta trek aan un lening na banko, bo ta haña 50% korting di e suma ku bo a fia na banko te ku un máksimo di 30.000 florin. Pa 2020, 2021 i 2022. Ke men si bo kuminsá bo negoshi e ta atraktivo pa bo kuminsá pasobra bo ta bo tin ménos bo tin mas aftrek. O si e wancho, kiko ke men ku e 50% korting? Den kiko? Den. Esei ke men ku ora bo ta bai yena bo aangifte inkomstenbelasting, por Bo ehèmpel. tin un suma pero mitad bo ta paga. Bo ta paga, bo ta trek e af. Bo tin un èkstra aftrek, men bo tin mas verlies ku despues bo por bai kompensá ku e ganashi ku bo ta bai generá ku bo negoshi. Tambe, por ehèmpel, si Wancho, bijvoorbeeld di Wancho, tin e kleine ondernemersregeling. Nos ta konosé mesun areglo aki pa komersiante chikito. Ku ora bo tin un omzet di 12.000 florin òf bai abou, bo no ta paga BBO, BAVP ku BAZV. E drèmpel na e grens a wòrdu hisá na 84.000 florin pa aña. Ki men si bo tin un negoshi chikito ku a kabi kuminsá, bo no ta bai tin un omzet di 84.000 florin e promé aña. Ki men e promé aña bo no ta paga BBO, BAVP ku BAZV. I bo no ta wòrdu molestiá ku tur luna bo tin ku bai Mustra mi ku bo no tin e omzet inante. Eén keer per jaar bo ta yen'é pa nos verifiká si di bèrdat bo ta kai den e range i bo tin ku apliká pa e areglo di komersiante chikito kinan. Dus Pero bo no ta. ta tur luna bo tin ku bisa bo BBO, anto e ora. Si bo tin un si bo tin un negoshi normal ku no ta no ta kai bou di areglo di komersiante chikito, tur luna bo tin ku entreg'é. E areglo ku komersiantenan chikito ta spesífikamente Pa duna nan e empuhe sin ku bo ta kansa nan tur luna por e señora ku ta traha bolo, esun ku ta bende tèrt, e señora ta hasi kabei, hasi huña, e karpinté, e Si e taksista. ta ménos di 84.000. Eksakto. Pero awor voorbeeld pa bo komprendé. Dus si e persona fin di aña su omzet ta ta 80.000, esei no ke men e no tin di paga BBO, e ta bin paga BBO den one shot di 80.000? Of No. e no tin di paga BBO mes? Si bo omzet ta menos ku 84.000, ku men 80.000, bo no ta paga nada. Nada Pasobra bo ta fin di kai- aña? Nada fin di aña. Bo ta Dus e no yena ta bo manda e formulario. banko, ah, bo no ta pag'é awo, pero na No, final e no di ta un aña. uitstel. E ta un vrijstelling. Bo ta wòrdu ontheven dor di, di Pasobra paga. ta, ta tin konfushon den esei. No, bo ta wòrdu ontheven di paga. Awor si bo, bo, bo draai un omzet. di, por ehèmpel, 86.000 i no 84.000, ta ariba e 2.000 ku bo a generá mas ku e drempel, bo ta paga bo BBO. No ta un kuestion ku nos bisa antes, reful e 86.000 nos ta bai kobra bo. Ta e verschil, pero bo ta pèrdè bo status sí pa e siguiente aña, pasobra bo no ta un komersiante chikito mas, bo ta un komersiante grandi. Grandi. Pero ariba kiko e persona lo ta paga belasting? Ariba su omzet. Ariba su omzet. Ke men bo ta keda mantené. BBO e 6%. Exactamente. Dus loke bo ta haci, si bo ta un comerciante chikito, bo ta aplica pa e kleine ondernemer, kleine ondernemersregeling, nos ta KOR. Bo ta haña un bevestiging di inspecteur cu bo ta cu bo bo aplicacion ta registra. Na final di aña, dus na 20, 21 december 2021, bo ta haña bo formulario digital den nos sistema, bo mester ta registra den nos sistema digital, bo ta haña bo jaarlijkse aangifte. Bo mester tin bo administratie, si, tur luna. Bo mester hou beta kiko ta bo benta. Na final di, na final di aña bo ta entrega bo formulario di impuesto. Si bo a kai bou di e 84.000, bo no tin nodi paga nada. Si bo kai riba dje, ta e verschil, bo ta paga 6% ariba e verschil. Anto bo ta perde bo status pa e siguiente aña. Ah, pero bo bo por downgrade tambe? Dus ta ali, bisa bo tabata draai hopi bon, pero dor ku Covid a bin, No, bo no por downgrade. Ba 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 bai atras. Ba kai, bisa bo tabata gana 100.000, ok, bo tabata gana 100.000, ba ba ba, Covid a bin, ba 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 baha bai Bai te na sero. 50 of te na, si, sero. E ora kon bo No, bo no paso ta e bo no ta status, e status ta worde beoordeeld eigenlijk per jaar y bo no por bai di un un grote ondernemer bo ta bira suddenly un kleine ondernemer. E kleine ondernemer ta echt skibi Pa e startersnan, bo ta apliká pele beforehand, dus no ta kuestion ku bo ta un grote ondernemer anto despues suddenly dor di bo bo a pèrdè tur bo benta anto hopi bo ke apliká pa e e kleine ondernemersregeling. E no ta traha asina. Dus pa ta full duidelijk, si ami apliká pa 2021, fin di 2021 mi entra mi omzet ta ta 80.000, mi ta paga sero na belasting. Mi omzet ta 100.000, Bo ta ma paga bai bon, mi ta diferencia. paga 6.000 na belasting den Bo ta one paga shot. diferencia di e 84.000 cu e e 100.000. Ah, ok, 20.000. E Dus vers- 2.000 e euro diferencia bo ta paga, di e diferencia. Ok, si si dun. Bo no ta coge di biaha di e total, Bo no bo ta ta paga coge di di e shen, diferencia cu e 20. drempel. Core tin un drempel, no? Pero Sí. otro aña bo no tin esey mas. Otro aña bo no tin esey mas. Ok. Awor, mai un pregunta di un hende, el a puntra mi, Pa bo puntra un opinion, kiko ta boso pensamentu di belasting indirect pa di of di direct pa indirect? Kiko ta boso Ki nos pensamentu di about esei? esei? Bon, nos konosé diferente tipo di impuesto, no? Impuestonan direkto ta manera inkomstenbelasting, winstbelasting, grondbelasting. Impuestonan indirekto ta accijns, ta e BBO ku nos konosé, ta un un tipo di indirekte heffing. Impuestonan indirekto bo mira internashonalmente ta esunnan ku ta generá mas sèn. Dikon? Pa kas di gobièrnu. Pasobra tur hende ta paga, ta betaal mee. E turista ku bai un restaurant, esun si e bai un cinema, esun ku ta un zwartwerker, un ilegal, tambe tin ku kome, tambe tin ku bebe. Dus tur hende ta betaal mee den e den e kaha di gobièrnu. Inkomstenbelasting, bo mester ta registrá, bo mester tin un trabou, bo mester registrá serka nos pa bo por paga inkomstenbelasting. Winstbelasting mesun kos, nos tin hopi negoshinan ku ta operando, no ta tur ora nan ta registrá serka nos, no. Nos ta wak, por ehèmpel tambe hopi negoshi ta wòrdu hasi riba Facebook, vraag en aanbod, bo sa, kosnan ku nos ta tene na bista. Dus p'esei bo ta mira ku e kambio òf e switch di direkte belasting na indirekte belastingen mundialmente ta algu ku ta normal. Ami ta kompletamente pro Ami tambe. Ami tambe. indirekte belasting. Mi tambe. Bo ta mira tur Kompletamente. kaminda ku esei ta tambe advisonan ku ora duna dor di IMF ku a bin mira nos sistemanan fiskal. Ta bisa ku bo tin ku bai den e direkshon di un indirekte belastingheffing i laga e e direkte belastingnan baha nan, baha e tarifanan, ku ora nos konosé un tarifa máksimo di esun di mas haltu den mundu, no? 52% den inkomstenbelasting, e tabata 58.9%. Esun di mas haltu na mundu. Anto, pa un isla asina chikito. Dus baha bo bo direkte belastingen, anto Pone un indirecte belasting caminda cu ta un tarifa mucho mas halto. Nos tin hopi versnipperde belasting. Pero cu canasta basico cu. Tambe, cu bo ta proteha. Dus mas amplio cu bo ta proteha e Esnan cu esnan no tin, vulnerabel. exacto. Pero ku bo por ku ku nan por kome gezond tambe. Exactamente. Pasobra awor aki kumpra dus e ta sali bo mas barata pa bo kumpra un Come e Coca Cola Burger ku King. awa. Pa bo kome Burger King, e Burger King. Esaki ta pabia di boso. Ami normalmente ta kome gezond. Ma ya mi No, ta ta kome berdad. bai Burger King kome. Bo mester hacié betaalbaar, no? Bo bo bisa oké, nos ta bin cu un indirecte belasting di di di, bo sa, un BTW di di 20%. Hulanda conoce un BTW di 20, 21%. No, bo bo Pero bo hacié tin ariba cu ariba ariba nan ta bai mata mi. Alcohol, cigaria. Sí. No, pero ta yuda, pasobra bo ta bai Pero casa esey na awor sí. haci, sin Mester taxes, hacié. a bin a bin un ahuste na 2019, in januari, Ariba accijns, ariba tabak, dus tabata shek tabata wòrdu anders belast dan sigaretten mes, anto shek ta mas dañino pa bo salud. Dus a trek e recht y tambe a bin cu accijns, un verhoogde accijns ariba wijn, gedestilleerd, etcetera. Bo no a wak cu hende a bay bebe menos. No. No, hende no bay Covid huma pa menos. hula bebe mas. Pa No, come pero wak, pero ami ta haña ku bijvoorbeeld frutas, berdura, lechi, konan Pan. básiko ku pa hende por biba, kome gezond. Pan no ta no ta gezond. Pan blanco Depende pior. pan bruin. Pan bruin, pan bruin. Mi ta kere eseinan mester no tin a mester pa mi ni aseins riba nan. Gewoon nan mester por ta Sí. accesibel pa pa Pero pa bo sa pa. kiko Segun mi te nan a bah'é pa importá pero bo Bo no sa ta wak no, exacto. Esei ta den loke mi ta bisa. supermercado. Kòrda nos tin un free market. No, bo tin un vrije markteconomie. Ke men no ta asina, tin cierto productonan ta cero aan invoerrechten. Pero bo ta wak reflehá den prijs? Bo ta wak reflehá den prijs. Erol. No, Pa pero como esei ne e ora e uno No cu tin Dus esei e, e, e control. mercado, Sí. e mercado mester nivelá su mes y mi ta kere sector privá tambe. Op gegeven moment bo no por keda hisa prijs so. Bo no por, e, e no ta, e mester keda betaalbaar pa e lokalen y tambe pa turistanan. No, pasobra nos por bisa oké, pa nos genera mas entrada nos ta hisa accijns riba gedestilleerd. Pero op gegeven moment Aruba Gastronomic Association ta bisa si, pero awor e turistanan pa nan un mixed drink ta bai kosta nan misa kuantu dollar, dus nan no ta bai nan no ta bai kumpr'é, nan ta bebe awa. Ta komprendé? Dus bo mester buska balansa konstant, kiko ta e balansa entre entrada pa kaha di gobièrnu, eficiencia den e uitvoering y tambe e ta keda betaalbaar, no? Pasobra si no, bo no ta bai haña turista ta bin. Y bo ta bai haña tambe cu hendenan local no por paga e prijsnan. Anto ora bo tin otro problema, hendenan ta come Sí, pero kalke hende ongezond. local mes no por huur un local normal na un prijs normal mucho mas pre pre-covid. Ke habri un tiendita bo bo ta onbetaalbaar. Ja. Ja. P'esei. No, si. No, ami ta kami tin un rato. Otro aña tin, Dal bai. otro aña tin elekshon. Kon kon Censo ta preparando pa esaki? E e kiesgerechtigheid tambe a la subi durante aña, a la baha. Tin mas hende por bai vota awor. So otro aña mi ta kere E bos ta tin. bira online so. E ta bira online. Kiko ta- Online, no. No, online, mi ke men automatisa. Maar si online. Ah, bo kere, bo kere. No, no, pa bo, pa bo vota online, Bo mester tin un unique ID number y un authentification pa bo por dus pa bo por log in como e persona ei. Bo tin cu Mescos cu bo ta identifica na e banco. persona. Si, Bo tin bo cu mescos cu na banco bo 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 ta drenta bay den bo cuenta pa bo por vota online tur e cosnan ei mester cla. Bo mester tin un tin un manera di autentifica bo mes pa bo por vota. Dus dat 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 is. Pero Censo kumsa traha si prepara pa esei, so guess esei ta un. No, wak, votamento online ta out of the question. Souiso pa bo yega na un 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 sistema di unique ID number ku ke ku ta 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 hopi hopi kos tin ku hasi ainda. Nos ta kum nos ta nos ta. Kanando. Getting there. E vision ta ei si pa pa einan. Lokual ta digitaal stemmen, ami tabata pro esei. Nos a buska, nos a wak quotation etc. Sumamente caro. Miyones. Dus ya, nos ta wak kiko otro pos por hasi si pa facilita e proceso di conteo. Paso e proceso di conteo ta e echt e e e. E trabou. E e e stagnamento innecesario di e proceso anochi di eleccion. Awor awor ta bai ainda via papel, toch? Si, Sí, último Stembiljetten, Stembiljetten. Stembiljetten. I awor ta bai mesun kos stembiljetten ainda tambe of esei ta por ta bai Bon, te digital? ainda si. Te ainda Ok. si. Dus Te na ainda si. Nunca, niun, niun tempo ta tin recounts-nan ku ta wòrdu pidí. Manera awor ku nos a mak mee elekshon na Merka. Ainda ta bringu'é. Ainda. Un biaha, pero e recounts ta pff. Minimal. E wak, den kada stembureau e tin un voorzitter, tin e stembureauledennan i tin un públiko pará ta wak kiko Ta kontrolá, Dus ja. e e e e resultado minimal por tin un, meskos na Merka, minimal lo por tin un Un afwijking. Un afwijking Trump ke men konteo. el a nan a buta su hendenan para leu, no por nan por a wak sierto ku por a wak kontra, awor. Loke si mi no ta mi no ta mi ta mi ta mi ta haña fishy of mi ta e e votamento via karta ta ta Ja. esei mi no mi no ta pro pro esei. Pero ariba bo pregunta si tin mas votador ku ku Aha, ku kuater aña pasá of tin. Desde ku mi a yega of promé ku mi tempu tambe kada aña e registro di votashon ta subi ku 4000. E aña aki E of e aña ku ta bai bin ke mi no ta wak ke ta bai subi ku 4000, e ta bai keda mesun kos, kual ta sorprendente, nunka bisto pa via di e opschoning i e houden van de opschoning, e waarborgingsstoel di bo bestand. Di opschoning, si. Ja, ja. No komand'é. No pi bon. Anto Sí. dem tambe ta bezig ku nan opschoning di nan data, toch? Definitely, definitely. Sí, hunto ku Censo, dus loke Sharina a menshoná, nos lo por hasi uso awor di e database di Censo pa kontrolá tur e e klientenan, nos ta ta papia di natuurlijke personen, sí, si nan ta registrá den nos bestand tambe i si nos tin nan bon registrá, ku ID-nummer, Hendenan ka fayesé, bo sa einan bo ta haña bo ku un hele grote opschoning i bo ta wak e importansia di un registro korekto. Pasobra si e registro no ta korekto einan tur kos ta kuminsá. Si mi tin bo registrá bou di Emmastraat 48 i esei no ta bo adrès, bo no ta haña bo formulario di inkomstenbelasting, bo no ta haña bo kobransa. Bo komprende? Dus tur kos ta bai tin ful e proseso ku ta sigui ta bai robes. Pasobra ki nan hende ta kambia di adres ora nan Anto kambia. si, No, anto pero esei ta e. malo tambe, pasobra nan ta keda inskribí si ka mama ku papa pasobra Exacto, nan no sentimentalmente kier, no, seka pero nan, nos, nos pero tin esei un, no nos mes, tin un, no por. no, i nos tin un problema ku seka nos, seka Sharin, nan ta bai kambia adres na Sharin of na Censo, pero seka nos nan kier ta onbekend. I men e adres mas inkorekto nan kier ta registrá seka nos, pero nos no ta haña nan. Anto esei mester kambia, ke men nos ta purba di bai pone nos bestand gelijk na esun di Censo. Anto hopefully den e futuro serkano ku manera ku tin un kambio, nos ta aboneer bo por bisa na e bestand, manera ku tin un kambio, si ami kambia mi adres na Censo, Belastingdienst ta haña e mesun kambio ei tambe. Pero Pa. bijvoorbeeld si ami kambia mi adres, mi por geef aan na boso online? Sí, Online bo claro. por hasié, seka nan. Via e website censo.aw bo ta bai na adreswijziging digitaal loket, digilok. Scan bo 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 kopie di ID etcetera mandele bo ta haña un email ku nan a kambia bo adres. Ok, so ami Pero nunca pa- a pa- yega mi adres. Bawak, bawak. Bawak e mi a bisa saka e e papel ku mi bush. Saka su potret. Pero e ora No, e informashon ei boso no ta e direct. Awoki no, pero den un futuro serkano Si, nos ta boso ta bezig trahando, ne, si. ta bira mihó. Pakiko e ta e ta Sí. importantísimo Sí, sí, pasobra sí. e sistemanan ta bai papia ku otro den e sentido manera ku ami mata bo Luen no ta manda bo karta mas, e e ta. No mata bo letterlijk, No, pero no mata mata den bo sistema, pa un chens. Den sistema. Momento ku un hende fayesé, Ja. e ta stop tambe den nos sistema. Dus nos ta haña un señal, nee, fulano tal a fayesé. Ja. Dus nos ta sera su account tambe, serka nos na impuesto. Nos ta wak ken ta e ervennan, anto e ora nos ta saka e kobransa, por ehèmpel, di grondbelasting aan de erven. Ja, ja. Anto si, pasobra e ta e ta Pero mi laf no pa ta bo manda bestel. karta pa e tata ku a fayesé, hende ta Exacto. yora. I di dos, e e kartanan ku nan ta keda manda ta gasto innesesario pa gobièrnu. Exacto. Ja. Exacto. Administratie tambe. Ja. Sí, sigur, sigur. Ok, no, a maya hopi interesante. No sa si abo tin mas pregunta. Nos ta bai con largo. Casi un hora y media Pregunta awa. no, ami djis ke sa ki kiko ta boso vision of unda boso ta wak boso mes aki cinco Sí. aña. Hmm. Bon pregunta. Abo mag konos kuminsá, Shari. Sí, ki abo ta desea di wak mi próximo? Bo pensa ku bira un polítiko? Bo di kon ta travesé? Dos biaha kaba un e pregunta e pawe. No. Ke meen algu, ta un sign. No, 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 no. Tur ora nan ta puntra mi, no, no. Mi no ta kere ta algu pa mi. Pero kiko bo sta wak den ki sinku aña, meneer? Bos ke logra algu den e. Sí, bon, ami semper, ami anto, manera mi a bisa bo, mi ta bisti mi uniform, mi ta traha pa Censo y mi team, cual mi ta back up nos traha hunto, nos ta un bon team, nos ta traha cu orguyo pa pais Aruba, locual, tur locual ta den bienestar di pais Aruba, mi ta pro. Ja. That's gewoon recht toe, recht, recht aan. Punt uit. Sí. Esei ta abo, no nonsense. No, ami igual, no mi ta kere como un professional, bo lo ke mira bo mes madura, no solamente den bo funcion, pero bo ke mira e departamento cu ta cay bo bo responsabilidad tambe crece. No solamente den den bo bisa digitalisering, procesonan, pero tambe formacion di un departamento, no. Dus aki cinco aña hopefully Nos ta full digital, anto nos ta comprende tambe. Mi pensamento pa un departamento di impuesto ta lean, mean collection machine. Si esey ta nos trabou. Dus bo mester ta lean, bo mester, bo procesonan tambe mester ta lean, bo hendenan mester comprende kico ta nan tarea. Y nos tin cu collect taxes, esey ta loke nos ta haci. Anto hacié di un manera cu bo ta stimula voluntary compliance. Sin ku mi tin ku manda un karta di deur òf deurwaarder mes bin para na bo porta di kas pone beslag riba bo outo. Bo sa e e e e ku hende ta shagoná ku nos ta yega na un sentido di di komprendementu ku ta nos deber pa nos kumpli. So kumpli ku impuesto ta kumpli ku bo pais. Awor ku nos ta den un krisis. Hopi hende bisa si, pero awor mi mi esta e fase, mi ke loon subsidie, ta kon mi ta hasi biba? Nos ta bai bati na porta di gobierno pa yuda nos ku entrada. Te mesun gobierno ku nos ta keda sin paga. Nos ta keda sin paga loonbelasting, nos ta keda sin paga AOV, nos no a registra e kompania na SVB, nos no a paga BBO. No, pero p'esei mi ami Bo sa, tambe ta you bisa try e. to beat the system, anto despues bo kier bai bek n'e gobierno ku bo a keda sin paga, bo kier pa nan yuda bo. Dus, Mi lo ke mira aki sinku aña si un un pais, un departamento, anto graag un pais, mi no ta un politico, no ta bay drenta politic tampoco, pero si un un pensamento, un sentido comun dat we het samen moeten doen. Cora nos ta un pais, un isla di shen dies mil hende. Hoe moeilijk kan het zijn? Kon difísil e por ta pa bo pone kosnan traha, pone kosnan funshoná, pone kosnan op rails pa un isla di 110 mil hende? Kon difísil e por ta? Dus aki 5 aña hopefully nos ta komprondé i dor e krísis, e pandemia, mi ta sinti ku nos a hit the reset button, no? Nos mester a stòp, para tur kos, kuminsá di nobo. Anto awor ku nos kuminsá di nobo, let's make it count. No ban perde tempo di bai bek den nos, bo sa, procesonan bieu, manera di traha bieu, of e houding ku nos tabata tin. Pero hasi uso si di e oportunidad ku nos tin, so mi ta sinti ku awor ki nos tin e momentum, bo por perde, bo por hasi uso di dje, of bo por perde e momentum pa bo pone e fundeshi bon, manera ku mester ta, pa futuro. Pasobra uiteindelijk mensha rinda bisa ta pa e yongnan ku ta sigui despues di nos. Mi no ta miri ku mi ta keda komo direkteur te ku mi mi penshun mi penshunjaren. Pero si mi ke set up un departamento ku si mi t'ei of mi no t'ei, e ta funshoná manera mester ta. E ta funshoná ku ta trese entrada, pero tambe mi ta ripará komo hende abo tambe bai den bedrijfsleven, e ta hopi frustrante pa bo lanta un negoshi anto tene bo mes na tur e rekisitonan di impuesto. Tambe mi ta ripará ora bo bai den impuesto e ta manestá li, ah, bo a drenta den impuesto, great, awor bo por relax. E mentalidat tin mester kambia, pasobra manera bo sa bisa, bo sa drenta, bo sa kere ta bai tin un challenge, pero e ta un hopi challenge, mas grandi ku bo sa pensa. Anto mester di hende kita e sende pa. Stigma. No, mi ta kere den gobièrnu sin ku kita e stigma, manera Sharin ta bisa, ta orguyoso di unda bo ta traha. No sé, mi tambe op gegeven moment ku mi a drenta nos kuminsá ku e vishon e mishon, nos a ta puntra e team i e dienst si nan ta proud. Di ta traha na departamento di impuesto. Hende bisa no. Ora nan puntra nan unda nan ta traha, nan ta bisa den gobierno. Unda bo ta traha? Den gobierno. Nan no ta durf bisa departamento di impuesto pasobra nos ta tin Bo ta wòrdu ataká. un nòmber, bo ta wòrdu ataká. Nos tin un nòmber asina malu, di ta trata kliente asina malu, ku awoki poko poko nos ta bin ta kambia ku nos hendenan mes tin e sentido van mi ta traha pa departamento di impuesto. Mirando e e crisis periodo, nos ta un dje departamentonan, mi sa cu tin mas, cu no a cera. Djes tres di maart a a a dal klokslag, mi ta core, mi tawata den un management meeting cu binti di mi managersnan, momento cu ta tin conferencia di prensa, anto nos a tene djabièrnè siman pasa un otro meeting, heel toevallig ariba e mesun djabièrnè djes tres, Friday the thirteenth, Nos no a sera niun momento. Nos a bai bek, ok, kon nos ta bai traha? Nos ta bai traha den ploegdiensten. Kua kaha ta keda habrí? Dus nos a sera e MFAnan, nos ta ta habrí solamente na Camacuri. Un kahero, un set di kahero, shete kahero parti mainta, shete kahero parti atardi, pa make sure ku e servisio ta sigui. Anto bo a mira kon e team a bira muchu mas será, Pasobra nos ta traha na un goal pa duna e servisio i make sure ku e entradanan pa kaha di gobièrnu no kolaps. Imaginá bo ku e entradanan di gobièrnu pa ku impuesto òf duana a kai te sero. Pero nos ta. Dor e covid a lo afektá hopi si ku hende. Awor nos mira te ku ban bisa òktober nos tin un kaida di 26% ku no ta e kaida di 40, 44% ku awor a premirá. Dus ta hopi bon. Nos a keda steady, naturalmente teniendo cuenta cu situacion, nos no a pone beslag, nos no a bay controla negoshinan, nos a echt cu e man duro, pero si nos a keda bisa cumpli cu bo impuesto, pasobra nos no ta manera e banco cu ta bisa bo ey despues bo no ta haya naheffing, bo no ta haya boet, bo keda sin paga, bo ta haya un naheffing cu un boet. Dus nos a wak si cu e contribuyentenan ta comprende tambe van ey nos tin cu contribui. Nos tin ku kontribuí i bo ta wak tambe den prosesonan manera loonsubsidie, fase. Nan ta pidi loonsubsidie pero nan no ta registrá. Anto ora nan haña un no, nan mes ta realisá konchele, mihó mi a kumpli. Ja, ja, ja. Ja, pero hopi hende tambe a vraag aan meneer, kon mi kosi un areglo voor di covid. Sí, hopi hende pa areglo di pago. Nos a duna un areglo fleksibel tambe den e fiskal noodplan, e alivio fiskal number dos. Pa negoshinan tres, seis ku diesdos luna, pa individuele belastingplichtigennan seis, diesdos, diesocho luna i pa penshonadonan ta bira ocho, segun mi, diesdos ku diesseis, something like that, for mi kabes. Dus pa penshonadonan tambe tin un areglo fleksibel ku juist den e situashon aki bo mester duna. Pero bo tin ku meld si. Bo ta pidi, si. Awor nos kier automatisá esei tambe. Kaminda e kliente ta yena su areglo, meskos ku na Censo bo ke hasi bo adreswijziging, bo ta yena bo areglo, si e ta pas den e range, nos ta kontrol'é e back end, bo ta haña un notifikatie van bo areglo di pago ta bai ku pòst. No, den futuro bo lo ke mand'é pa e kliente, pero meneer Sharin ta bisa mi mester sa ku ta Marlon a pidi areglo. Pasobra por ta ami ta pidi areglo pa Marlon, despues ata mi a haña areglo di pago di Marlon ku tur su shiri shirinan. Pa komo ne, dus e e ta ora ta trata data e ta great ku bo por traha den departamentonan ku data, pero momento ku bo ke saka data for bo sistema pafó, bo mester por identifiká e persona ku ta buskando informashon. Meskos ku bo estado di kuenta, un debiteuroverzicht. Nan bisa, sí, mi ke ser un areglo, pero mi sa kuantu mi debe. Nos lo por outomatisá esei tambe, digitalisá, ku bo ta mira bo estado di kuenta na Departamento di Impuesto, pero mi tin ku identifiká ku ta Sharine Luidens ta esun ku ta buskando su debiteuroverzicht. Si no mi ta haña debiteuroverzicht di Jeff den korant, Bo sa, of di politiconan of di mi mes, bo sa, anto e cosnan ey, e tipo di berguensanan ey bo no ke pasa den como departamento. No, no mag tampoco, no mag, Dus no mag. against the GDPR rules, etcetera, etcetera. Exacto, exacto, exacto. Nos a un pregunta akinan, tin hopi negoshi na cas, zwart, ku no ta paga belasting, anto ta pone prijsnan abou barata, ku ta stroba un negoshi ku tin kosten i ku no ta baha prijs. Kiko lo bai hasi pa ku esaki? Eseinan nos tin un klik, ban bisa un fiat melding riba nos website ku nos kontribuyentenan por yuda nos, ta nos wowonan tambe riba kaya. E ta anonim, E ta un anonieme tip. Dus riba nos website bo ta mira fraude aanmelden, bo por klik riba dje, bo ta yena informashon i nos ta tum'el den konsiderashon. Nos tin mas di 30 y pico casonan cu nos ta haya klik di pafó cu nos a atende cu nan y nos a registra nan. Den nos controlan di buki, por ehempel, tambe nos ta controla juistheid van de aangifte. Aña pasa nos tin 40 miyon aan correcties di BBO, ke men omzet cu no wordo aangegeven ta gewoon fraude. Pero e ta increibel, no? Con e sentido di pensamento of entitlement, I don't know, cu bo no kier tuma bo responsabilidad di paga belasting pasobra bo tin entrada, pero si bo kier e derechonan cu ta bin pa como ciudadano, entre Y otro, esey di ta loke mi AZV, ke men. etcetera, cu tin su costonan cu ne. Pak si un hende ta malo, e no tin trabou, e no tin, ta otro cuenta, pero si bo, si bo ta e genera entrada, bo tin cu cumpli cu e parti di bo obligacion como ciudadano di e pais. Einan ami ke yega, aki 5 aña mi ke mira di berdad nos comunidad, nos tin un comunidad chikito, ta comprende e sentido di nos responsabilidad. En general, si bo ta papia di impuesto, bo ta papia di bo responsabilidad di impuesto. Si bo ta papia di empleado publico, cu bo tin responsibility, accountability di duna servicio, di brinda e servicio manera cu e ta wordo desea. Por ta, mi ta den un mundo di con ta bisa, mi ta soña, pero mi ta kere mester ta posibel. Cu nos ta tuma esaki na serio, pasobra cu si maneja rinda bisa, bo no ta paga bo prima na AZV, pero bo bira malo, ta seca AZV, porque van ayuda bo Si, pero bai imagina Colombia. si tu nos tu decidi cu nos ta paga. Nos ta keda sin paga. Anto ora nos no tin servicio. Ba como ne? Pasobra Ora bo paga pensioen, bo kier pa SVB duna un pensioen uitkering, pero nunca bo contribui. Ba como ne? Ora bo yu bay studia, ve unda Aruba ta haña, bo ta haña Aruba lening, ta fe placa di impuesto. Ba como ne? Nos ta keha cu camina nan ta kibraco, tin buraco, di unda e sen ta bin pa drecha infrastructura, ta fe placa di impuesto cu douane. No? Dus nos tin cu comprende, nos tin cu kita tambe e politiek mi ta kere den full discusion. Berdad, e ta algo diferente, e placa ta drenta caha di gobierno, uiteindelijk gobierno ta decidi unda nan ta bay aloca fondo, si nos ta bay inverti den onderwijs, den educacion of den infrastructura, dus nan ta aloca e sen. E discusion e ey nos tin cu hiba, di con tanto sen pa infrastructura y no pa onderwijs. Di con tanto sen pa, bo sabe, un Pero otro bawa que pakiko llena e formulario di Centraal Bureau Statistiek di censo ta importante. Jesus. Awor no se comprende. Awor no se comprende. Mas kopje. Si bo no lo binki nana, no se lo comprende. I know, I know. Igual, de Centraal Bureau Statistiek su proyecto, dus ami ta promover, no ta nos haciendo, ta No. Centraal No, no. Pero ta importantisimo sobre e es, e Bo por midi, bo reportage por nan, midi. Nan ta saca ta, reportage cu por traha maneho socioeconomico pa e pais. Bo sa kiko, cuanto hende di edad ta bay tin, cuanto bejaardentehuis mester tin, si mester si ta inverti den onderwijs of no, na unda bo ta pone un school. Pasobra no ta just tira un school na Noord. No, un school mavo, havo ta bin na Noord. So einan e populatie di e edad e a subi mas, cual e ora bo no ta stagna e trafico cuando yeah, yeah. di Noord pa Playa. Dus e costa e ta loke ta bin di un censo, no? Oh, door e censo, no ta bay sa mas ilegalidad na Aruba? Censo no ta. No, bo ta diferente manera pa dia di internacional di hende homber, mi ta corre den chat na manda nos informacion, bo ta wak cu 61.3% tin un male employment rate di 61.3% total. Bo ta wak cu all males 42.9% ta casa. Bo ta wak cu 51.9% of all nuclear households tin un tata presente. No? Dus bo sa tambe Cuanto? Ora 51.9% di e nuclear household tin un tata presente. Dus bo sa cu ora den e resto di famianan por ta no tin un tata presente. Cu por ta bo mester duna cierto apoyo na famianan, bo sa, of Alleenstaande. Alleenstaande moeders, alleenstaande ouders, con flexibel bo ta como doño di trabou cu alleenstaande moeder, no? Aki nan den gobierno nos no conoce casi flexwerken. Na Hulanda ta hopi comun, cu bo ta traha deeltijd. No? E mama ta traha 3 dia pa siman, e tata ta traha, bo sa, Covid a mustra Si, cu o se pessoa por. viene tra di casa o no? O viene Tra tra di casa o. Exacto. Y cosnan cu posiblemente no ta posibel, lo mester bira posibel. Y asina manera Sharin ta bisa, bo ta ahusta maneho a base di e data cu bo ta haya vanuit censo. Esey ta manera cu bo tin cu haciendo. Interesante tambe, por ehempel, 22.7%, yo bisa 22.7% di tur hende homber ta biba na Noord of Tanki Leendert. Tu, Base di cuanto? data. 22.7% Porque me of mandó all de males. soltera na informacion. Esaki no ta. Falta, falta basta Mi no luna ta pa bai bisa 14 unda mi ta februari. biba. Ai no. Pero mane, Sharin ta bisa. Igual cu esaki, no? 75% of all young males were attending school. Bo ta wak tambe unda bo tin bo dropoutsnan, bo sa unda bo tin ku bai, bo tin ku duna atenshon, èkstra atenshon, No, tur bo ta ku wak, ora data. bo, ora bo, ora bo saka un solisitatie, bijvoorbeeld un, un vacature, 80% di muher ta solisitá. Sí, sí. 20% hòmber. Bo no ta haña kasi hòmber pa bijvoorbeeld. Den gobièrnu. Pa, pa, pa solisitá ègt. Dus mas tiki hòmber. Es apart, no? Den Na mi. otro paisnan tin muchu mas hende hòmber ta traha den gobièrnu ku hende muhé. Seca nos tambe den un departamento grandi, 263 trahadó. Nos tin shen y pico hende muhé. Jesús, 263, ami tin 33 colega nos ta hunto. 263 trahadó. Den censo? 33, full. Waarvan 80 y pico hende homber, e resto ta hende muhé. Pero esei tin ber cu na Aruba tin mas hende muhé tambe cu hende homber? No, ni tanto. No? No, no. E hende hombernan por tanto gusta traha den gobierno, mi no sa. Mi no sa. Nan ke traha riba nan mes. Nan ke traha riba nan mes. Pero het heel apart, no? Ja, ja. Y tambe den top positions, loke heel apart, ta cu top positions den gobierno, mayoria di e top positions nan ta hende muhe. Sí, pero Sharinda e, hende e muhé. último añanan hende muhé a tuma hopi A tuma hopi posicionnan over. di liderazgo. Derha ta ta hende muhé, Sharina Censo tin un hende muhé, Demp tin un hende muhé. Casi tur e. Dimas tin un hende muhé na cabes. Awor ku bo tin e Bureau Integriteit tin un hende muhé na cabes. Korpschef ta hende muhé. Dus ta ta Tin heel. 31. Ta asina, eh? No ku nos ta mihó, Nos pero. tin ku bin bek. Bo sí, bo mester hasi manera un comeback. Nos tin hasi un comeback. Nos tin hasi un comeback. Nos ta kai atras. Mi mi a kuminsá e duele. Nos ta kai atras. Ay no. Pero pe pe ultimo ora como hende den liderazgo kiko ta boso mindset mi ta wak na bo banda pa e orguyo di bo kompania bek Mi ta wak di Joanne su Bek no, banda. no, tei, e tei, e tei. No ken bai. No ken bai. No, no, no. Ah, bo no mester haci un comeback. Ah, bo kere abo trece No, bek. no, no, ah, no, ah, no, Semper ta nos, te. bo mester sinti bo como trahador di gobierno di land Aruba, pais Aruba, orguyo di loke bo ta haci y en particular ami como y mi coleganan como trahador di censo. Despues Ja. kita, Ta otro. kita e, e kosnan ku bo ta hasi pa impliká e mindset ei den bo den senso i Luwen mi ta ripará ta mas service orientated kita e mindset pa apliká esei na e resto di e trahadónan ku ta 263. 263. Sharina, abo bai promé. Ami papia So ku mi ta nan. wak abo tin orguyo pero mester tin algo ku bo ta hasi pa e resto di e 33 hendenan Bon, wak tambe. mi ta un hende husto, mi ta streng si. Mi ta un hende konsistente i mi ta sirbi loke tin den den e estado di derecho aki ku ta e leinan. Dus no tin nada ke men mi trahadónan por konfia riba mi ku nan loke nan ta hasi mi no lo kambia di dit pasobra esei ta un maneho konsistente. Esei ta hopi importante. Sí. Pa mi integridad ta sumamente importante y mi ta promove tur dia y un ki ora cu mi por cu nan. Nan por conta riba mi, mi ta parti di e team, dus nan no ta wak mi manera oh ami ta directeur, no. Dus mi tambe ta kere esey ta e new management style cu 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 awor aki tin paso cu cu bo ta e riba nan y untouchable no ta e e No, e no ta di e tempo aki mas. No, di e e no ta tempo di e tempo aki. aki mas. Dus bo ta skucha djennan djabou Sí. i implementá nan ideanan tambe. Unda ku por sigur. Unda ku por Pasobra ta nan tin ku traha Si kuné. keda den e vak di e lei. Korekto, Sí, keda sí, den e sí. margen di e vishon Sí, ku nos mester sí. sirbi e pais ki i nos tarea di tin un atministrashon di bevolkingsregister korekto, konfiabel kaminda bo saka produktonan den e ménos korto tempu posibel pa e siudadano. Epa. Tremendo, bo tanto bon ke drenta politiek. Vota Sharin. Vota Sharin. Ja, mi ta bai. Ba bai ku tur e luz. Pa Luwen mi ta wak ta bai pa mane e mindset di e change di e servicio trahando den y pafó na e cliente. Sí, mi ta un hende ku ta hopi driven when it comes to change. Mi ta a really un change agent. Bo tira mi den un organisashon ku no ta funshoná, I will make it happen for you. Pasobra mi no ta un hende ku ta komplasiente ku lo sinta anto lo bisa ya asina nos ta hasié semper. Bo sa? Dus no tin otro manera. Mi maneho ta di bèrdat, manera Sharine ta bisa tambe, bottom up. Mi no ta kere den un un outoritaire management style. E no ta di e tempu aki mas. Bo no por bisa, ami ta directeur, ami a disidí and you have to do it. Antes por ta e por a funshoná, pero awendia no ta funshoná mas. Nos tin 263 trahadó, un promedio di, mi bisa gemiddelde leeftijd 40 aña. Dus nos nos tin un grupo yòn i nos tin un grupo edat mas avansá. I bo tin ku hasié huntu ku bo hendenan. Un kambio bo ta logra solamente si abo ta duna tambe e voorbeeld. Dus mi tei ku mi hendenan den solo, no den solo, parti plachi, no parti plachi, wanta slapa, dress code si of no, mi tei ku mi hendenan i mi ta duna tambe e ehèmpel. Mi ta un hende ku ta streng, mi tin un funny side, pero don't be too funny. You know? Dus nos por hari, Marlon sa, nos por hari, nos por pasa pret, pero si mantené respet i ora nos ta atendé ku nos trabou, I mean business. No, don't try to be funny, no tapa kos, no skonde kos pa mi, no gaña mi, pasobra bo ta mira un otro, un otro side di mi karakter ku bo lo no ke mira. I pa bo dirigí un departamento asina importante, e ta importante pa bo tin bo prosesonan in place. Integridat ta un kos hopi importante kòrda nos ta deal ku cash, nos ta deal ku plaka, nos ta deal ku informashon di hende, dus bo no por pifia ku esei. Bo mester mantené bo mes na e liña di trabou, e werkwijzenan ku nos tin, instructiesnan ku nos tin, i tambe mi ta kere ku nos tin ku have fun. Paso un werkplek òf un organisashon kaminda ku no tin espasio pa kreatividat, no tin espasio pa e trahadónan mes bin ku ideanan, bin ku ideanan nobo òf inovativo, bo ta bo ta bo ta muri komo organisashon, bo no ta keda den beweging. Dus mi ta stimulá tambe esnan di nos organisashon Pa bin ku ideanan nobo, manera e drive thru, ku e plachi number tabata un kos ku nan mes a bin kuné. Mi no a kere den e drive thru, mi di akinan polis ta bai bin duna mi un but. Bo sa pasobra ku nos ta stanka, tranka ful e ful e ful e trafiko. Pero el a resultá. I mi ta duna nan tambe e ruimte pa den sierto margennan nan mes por hasi mistakes, pasobra bo ta siña dor di bo mistakesnan. Awor si bo ta un hefe ku niun hende por hasi un fout, anto e ora niun hende ta bai durf. traha tampoco. Y un idea no lo bin dilanti tampoco. Y un idea lo no bin. Dus ora cu nan bin cu un idea, duna nan e espacio pa weten caminda cu bo por permiti nan develop e idea ey, anto peche se cabo. Anto si bo ta sinti van ok, e ta den cuadro di ley, e por, nos ta bay. No, manera webinars, cosnan cu nos no tabata haci antes cu nos ta haci awo. Cierto formularionan nos ta digitalisa. Y have fun. Ke men nos nos ta hende, ke men nos mester por hari, nos mester por papia, nos mester por atende ku nos trabou di manera responsabel i duna bo hendenan tambe espasio pa nan por traha, make mistakes, I mean calculated mistakes and move on, siña di bo mistakesnan. I ya, mi tin un funny side, no ta tur hende sa esei, pero tin biaha nos ta pasa pret si. No, Malon, bo kier bisa algo ainda? Ami ta, sí, ami ta hopi, hopi agradecido na Sharine, na Luen, ku boso a acepta nos invitacion. Pa mi ta ta echt, mi kere awe ta e podcast mas largo nos a haci te awo, pero e ta ta hopi interesante. Hopi interesante. Hopi interesante, sigur, sigur. Nos no cansa boso cu cosnan di belasting. No, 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 mi ta kere e ta ta hopi interesante. Mi kere, hopi hende bisa, manera bo ta bisa, when you have a good time, Time flies, toch? Yes. Dus e tabata hopi great, mi ta kere nos a siña hopi, hopi kos ku nos a papia, toevallig mi ta bezig sta lesando un buku ku yama Extreme Ownership. Anto hopi di konan ku bos ta papia, ku bos a implementa den boso organisatie. Mi ta mene, ja, related, no? Related. Dus e ta, e ta, no, e ta hopi, hopi great. Hopi, hopi dankbaar mi ta. Mi kere Marlon tambe. Sí, mi ta spera e cliente, e hendenan ku ta skucha tambe siña e banda di di boso ku tin bia tur kos ta manera, ey, dikon esaki no ta bai? Pero tin kos ta biniendo bon i kon nan boso a hasi pa ta pa mihó. Sí. Exacto. All right. Nos kier, prome ku nos sluit af, nos kier agradesí Subway, nos kier agradesí Tech, of nos kier bisa algu ainda? No? No, mi ta koe. No, nos kier agradesí Giannis, tambe Setar, ku ta zorg pa, entre otro, e show ku bai on. Pa esnan ku ta tende mañan mainta e audio ta bai riba tur platforms di podcast. Dus si bo no por a tune in awe, bo por tende anytime despues. No, e tabata un honor pa nos tabatin e dos lider femenina, toch? Den studio. Y sigur sigur nos a siña hopi. Mi ta spera tambe cu esnan cu ta tende e podcast despues, sigur sigur tin hopi cos valioso cu bo a tende awe. Hopi hopi danki. Anto otro siman tune in atrobe. Si otro siman nos tin Rene Wild. Rene Nos ta Wild. papia di Salud. Salud, kesena. Dus till next week. Hopi hopi danki. Bo. Ciao. Pasa bo nochi. Thank you.